Sou, hello, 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 Ghostface Mike 05, was geht ab, was geht ab? Sou, dann schneiden mer et lo zou. Ech kann dat jo do lo. Ma jo, am Pixel genau muss een dat hei maachen. Dat ass natierlech lo net gutt dat do elo gewiescht. Bei mir net, ee Lost nom aneren a Warzone. Jo dat dat ass meng insgesamt Warzone Erfahrung ëmmer éierlech gesot. Sou. Ech muss lo mol hei, ech ech mach mol Mucke an. An lo Filter, Filter bearbeiten, Add Filter. Dann huele mer, gi mer erof op, wou war et elo? Chroma Key, ne? Bis elo richteg. Da grün. Chroma Key ass richteg, ja. Grün. Ähnlichkeit. Ja. Da ass elo nach näischt erausgekiit. Dat allerwichtegst ass, dass de eng konstant, e konstante Faarftoun do hues. Ja, ech hu sou Flimmern elo am Hannergrond, dat ass net sou cool. Nee, dee muss nach erauskréien. Mä da man ech nach e Filter drop, dat hat deen am Video, deen hat nämlech am ganzen 3 Filteren. Eng Kéier fir déi hell, fir déi hellste Plaz am Greenscreen an eng Kéier fir déi däischter Plaz. Fir déi hellste Käerz op der Toart. Jo. Nach eng Kéier Chroma Key zufügen. Dann Benutzer definiert. An dann. Was ist da los, Leute? Was ist da los? Das kann doch wohl nicht wahr sein. So. An lo. Déi hellste Plaz. Dat misst do iwwer mengem Kapp sinn. Do. So. Oh Gott. Ja, dat ass gutt esou, looss dat esou. Wat flimmert da? Nee, dech och ganz schwaarz. Sou. Fann dat schéin. Ech muss och éierlech soen, ähm, ech huet dat och mega gestresst. Ech fann dat mega ëmständlech doriwwer Greenscreen anzestellen. Ja. Also natierlech wann s de am Stream wëlls maachen, geet net aneschters. Dowéinster maan ech jo net méi am Stream. Du kriss och du kriss och Programmer dass kee Greenscreen brauchs. Ech weess net wéi gutt déi funktionéieren. Ah nee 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 nee, dat ass Nvidia. Ja. Dat ass Nvidia. Dat funktionéiert awer net, dat funktionéiert awer net perfekt. Benotzer definiert, dann huele mer do. Dat ass nach net esou wäit. Okay. Ah. Houa. So. Ja. Oh mein Gott, wat ass dat doten dann? Dat ass och guer net esou schlecht, dat do. Dat ass net esou schlecht. Just meng Aefaarf geet verluer. An ech hunn op der Säit, Oh mäi Gott, seng op déier Säit nach e bëssen, do, e bëssen gekrisselt an. Kuck mol, dass de, dass de e visuellen Hannergrond dofir kriss. Jo, anscheinend sinn deng Aen da gring. Sinn se net, weess. Ja, gring ass halt zimmlech ähnlech zu blo, ech weess et net. Deckkraft. Sou. Oh mein Gott. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Wargaming, halt die Schnauze. Oh. Et gëtt gespillt. Ähm, ech weess net, vläit fänke mer e bësse mat, äh, mat Fortnite un. Ännert dat sech da lo? Hat ech elo gesot. Jo, lo hunn ech dat do. Wisou lant hei ëmmer ee mat mir? Weess ech net. Sou, da gi mer op 10. Escape from Tarkov kéint een natierlech maachen, mee ech kréie mech grad net ageloggt. An wisou hunn ech do lo d'Standbild? Wat ass dat do lo schonn erëm? Dat ass witzeg. Jo. Welle, Greenscreen, jo. Szene. At outlook Punkt de de de. So. Oh, schéck mir dach einfach déi Mail. Ass doch elo grad gaang. Wéi geet dat elo net? Wat ass elo mat dem Standbild? Ech weess wéi dat geet. Herno kréien ech erëm 6 Maile beieneen. Lo hunn ech do an der Kamera och Standbild. Wat ass dat do? Wieso hunn ech dann iwwerall Standbild? Wat ass dat dann? Sinn down. Zwar belastend, ne? Ja, do hunn ech och elo Standbild, wat e Schäiss. Oh nee. Hei awer net. Da weess de wat. Sou, ween huet sech elo e Prime Sub verdingt? Bildschirmaufnahme. Kann hinzufügen. Dann kann ich noch kee Prime Sub ginn. Ja. A scho sinn ech erëm, a scho sinn ech erëm duerchsichteg. Mee da stellt der elo an. Ja, da muss ech elo astellen. Dat ass okay. Kanns der net op schwaarzem Hannergrond astellen, dat mécht da kee Sënn. Ah sou mengs de? Oh ok, ja Filter, ja da stellen ech d'Filter elo an. Ja elo hunn ech um schwaarzen Hannergrond bei der Filterbeaarbechtung, kuck. Oh wat eppes. Ah, guck mol un, hei baut ee Lego. Transformieren. Äh. Ui. Okay, dat do Tarkov gesäit bëssen anescht aus wéi dat wat et mär gespillt hunn. Ähm. Eigenschaften. Zu Lust wëll ech mer bei Fortnite awer Skins kafen. Lust. Ja. Ich bin aber auch gerade Lust. Hab ich jetzt was Falsches gebaut? Ja, wéi stellen ech déi dann an? Filter. Filter bearbeiten. Nee, dat ass dat falscht. Ich mengen, ich ginn alles verbrannt. On avait, euh, je sais pas, moi mal le début. L'autre, l'allemand. Il... So, wat? Äh, Filter. Filter bearbeiten. Who's that? Nach keen Affiliate. Ja, dann nicht. Och nach keen Affiliate. Leute, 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 Leute. Deen huet en net néideg. Wéi gesäit et hei aus? Och keen Affiliate. Okay, bei hellem Hannergrond ass de Problem. Bei hellem Hannergrond sinn ech einfach onsichtbar. Kevin hat mir ein bisschen gegeben jetzt. Ginn ech zum Geescht. Da gi mer hei eng Kéier. Ja, mee du hues dat, dat hues du net richteg agestallt. Ja, Dat kann net sinn. Et ass schwéier anzestellen, wann ech sou schwaarzen Hannergrond hunn ganz Zäit bei mir. Mee ech gesinn dech dach do. Jo do gesinn ech mech och, awer wisou gesinn ech mech op deem aner, wisou sinn ech op deem anere just transparent? Dat verstinn ech net. Du gesäis dach op denger Stream-Oberfläch. Jo, awer transparent. Mee mee da stell dat dach do an, visuell op denger Stream-Oberfläch. Da sitzt awer keiner drun. Jo, dat weess ech awer net wéi. Du mengs net an de Filter? Du hues dach deng Fënster op wou s de astells an du gesäis dech dach an dengem OBS am Stream. Jo. Da stell dat dach esou an, du gesäis dat dach am Stream. Jo, du hues de Recht. Deckkraft, Glätte. Dat ass natierlech blöd dat do elo. Lo gesinn ech jo wëll aus. Jo. Mee dat wat ech komesch fannen, d'Deckkraft ass bis hannen hin, ne? Ech wäert nach ee Filter drop maachen. Helligkeit. Oh, ginn ech gejagt. Oh mein Gott. Oh. Danke, danke für das Abo. Das hab ich jetzt so erschreckt. Hallo, wie geht es? Gut. Hier fliegt auch einer bei uns. Ja, Deckkraft. Na, hinter uns. Maach elo mol, maach mol puer Chroma Keys do aus. Maach der elo mol, fäng mol mat engem un. Mat engem, ok, dann esou an esou. Sou. Grün. Dann ass lo natierlech guer näischt erausgekiit. Dat ass natierlech och schéin lo. Hie schreift hei, den Andrew Mo, Hallo, wéi geet et? Hello, hello, hello. Jo, zergeet, zergeet a selwer. Ech weess net, ob heen dat als déi gring erkennt, déi bei hinnen enregistréiert ass. Du muss deen, muss de Faarftoun eraushuele goen. Dat do passt dach net. Dat funktionéiert dach net. Sou. Benutzer definiert. Sou, genau. An da keys de raus. Ech soen der wéi et ass, dat ass net esou einfach. Net einfach, dat ass mega nerveg. Elo geschitt einfach guer näischt. Ass op dech gëscht geschoss, Loris. Pass nëmmen op dech op. Komm, ech kucke mol eng aner nach sou. Déi Zäit wous du nach do hantéierts. Do geschitt guer näischt. Nee. Du sollst doch net do. So. Ech muss awer, ech muss awer e Filter drop maachen. So, grün. Maki hinzufügen. Benutzer definiert. So. Ja, dat ass super. Dat ass super. Ja. Du ass Entertainment pur. Passt. Ech kréien nach ëmmer net dee schäiss Sécherheetscode per E-Mail. Willst du mech verarschen? Ah, de Kontrast! Oh, ech muss mam Kontrast e bësse spillen. Helligkeit. Mike, wann ech eng Idee gär an där Waff hunn, sinn ech da siichtbar fir jiddereen? Nee. Nee. Jut. Sou. Schließen. Lo sinn ech bësse manner onsichtbar, e bësse manner transparent. Dat do ass scho mol guer net esou schlecht. Du gesäis halt just aus wéi Geescht. Bësse bleech an awer transparent. Lo sinn ech awer transparent. Alter, wisou sinn ech da lo awer transparent? Du waars schonn déi ganz Zäit transparent. Jo, dat ass op engem schwaarze Bildsch, wann den Ecran schwaarz ass. Am schwaarze Bild sinn ech manner transparent. Schwaarz? Ech verstinn dat net. Wat ass dann do schwaarz? Ech weess et net. Wéi? So, oh mein Gott! Spille sou Resident Evil. Also wann eent muss wëssen, dann du. Kann da net sinn, dass ech op dengem Stream besser gesinn, ob s du duerchsichteg bass oder net. Ja, ech, ech verstinn net, firwat ech, firwat ech transparent sinn. Ech verstinn dat net. Mee ech gesi, ech verstinn net, wisou s du dat net gesäis. Lo gesinn ech et. Natierlech am Stream gesinn ech et, awer an den, Mee wisou gesäis du et an den dann net? Astellungen net. Wisou gesäis du et dann net am Stream, wann s du et astells? Ech verst, ech weess et net. Kuck dach net op deng Fënster, wou s de et astells, mee an däi Stream. Ok. Wat? Also dat liit mir net an. A wisou kréien ech déi fucking Mail net? Bearbeiten. Sou, huele mer mol een hellen Hannergrond, dat ech op engem hellen, setze mer mech mol hei op een hellen Hannergrond, dat ech och op engem hellen Hannergrond net transparent sinn. En HH quasi. Dat dommt Schëld do, gell, dat ass dat allermannst. Ech hunn hei einfach am Spam nackte Frauen. Awer déi Mail, déi ech brauch, déi ass net do. Nackte Frauen in ihrer Gegend. Oh nee, dat do liesen ech net vir, dofir ginn ech gebannt. Virliesen. Ach Leute, dat nervt. Oh mein Gott, ech wëllt am léifsten hei. Jo, lo hunn ech natierlech. Verifizéier dach meng fucking E-Mail, du Stéck Schäiss! Wat wëlls du da vu mir? Dat kann da net sinn! Am Browser kréien ech dee Code méi schnell geschéckt wéi s de. Oh, ech ka grad net esou fluche wéi ech wëll, he? Ja, ech kennen dat. Maache mer mol nach eng Kéier. Kucke mer, pass, pass elo mol op. Sou, lo sinn ech net méi onsichtbar, mee lo hunn ech e groen Hannergrond. Jo. Däi Brudder brauch nach. Ech brauch och nach. Ka jo net sinn, ech kréie mech net ageloggt an där, an där schäiss App. Wéi der Taco duerno. Eigentlech. Okay. Ma dir, dann ass de Loris frou. Nee mee ech kréi keng Mail! Ech kréien d'Mail nëmmen am Browser. Okay. Loris, soll mer zesumme spillen oder? Wisou? Si bei dir dran, jo. Ah sou. Kit, Pardon. ech hunn d'Gefill, dir géif. Schrecken à l'infini. Alles gutt. Dat klingt wier ze däischter hunn ech d'Gefill, mee. Ech kréien, elo kréien ech mech déi ganz Zäit ageloggt, awer nach ëmmer net an där behënnerter App. Maache mer Ranking oder kee Ranking? No. Ranking. Ok. Anmeldung nicht möglich. Wat heescht nei Passwort Reset? Ech hu kee Pass, ech brauch kee Passwort Reset, ech brauch är Schäissdrecks Mail! Kann jo net sinn. Ich bin kein Roboter. Bass de sécher? So, lo sinn ech hei ageloggt. Wëlls du mech verarschen? Wëlls du mech verarschen? Lo sinn ech erëm am Browser ageloggt. Do ass e bëssen ze vill gewiescht. Dat do ass och ze vill. Do hu mer ganz e bësse Geflimmer. Setze mer e bëssen erof. Oh, lo mer Passwort Reset kritt. Mm. Was ist das dann? Was ist das denn? Ah, wat eng Freed haut. Wahnsinneg. Wat eng Freed haut. Oh Mann. Dat richt no engem neie Mir musse schwätzen. Oh ja. Komm, setz mer mol op 20. Kucke mer mol, wéi dat ass. Dat ass e bëssen ze vill. Setz mer mol op 23. Ass och schäiss. Dann setze mer mol op 24. Dat ass och Wo blöd. gi mir hin? 25. Ja, mä, ne, pardon, dat war net gewollt. Pardon. Ist mir och Nee, dat egal. ass. Soll mer bei dem äh, Mike seng 30? heißgeliebte Ruined Wheels goen? Ja. Okay. Ja, oh, oh, oh. Oh. Dat ass vill. Ass net wouer, Mann. Ass net wouer. Ech kréien einfach keng Mail. Okay, dann hunn ech do esou Geflimmer. Ech kann d'Spill net installéieren, ech kréie keng Mail. Bestätigungscode. Bestätigungscode deng Mamm ey. Ja, ech hat dat jo och mat Yahoo. Jo mee meng Mail geet, meng Mail geet, se funk, ech kréie mech am Browser ouni Problem ageloggt, ech logge mech an, ech hunn knapps op einloggen gedréckt, dann hunn ech d'Mail schonn am am Ordner, dann fëllen ech dat aus an da geet dat, da wëll ech an der App dat ganzt man, da schéckt déi Vull mir einfach keng Mail. Okay, du hast e bëssen. Dat kënnt net. Oh oh. Du hast natürlich Oh oh. Weder am Junk nach soss iergendwou. Du huet awer ee gutt getraff. Lecco mio. Hellegkeet e bësse rof. Oh Gott. Ich komm Dat ass och mega. Ech probéiere mol. Och super. Ech weess net wat ech maache soll. Okay, Gamma. Ech weess net wat ech maache soll. Nun hat dat Krissel do am Hannergrond lass ginn. Ech hunn nach Da si mer am gudde 11 Wee. HP. Ja, ech och systesch. Luucht, dann ech déi bëssen dréinen. Oh! Oh je. Hohohoho. Kënnt nach een. Willst du mech verarschen? Ah, dee Vull, gell? Zäit schon so scheiß Schëld. Ass dach mega däischter mä Greenscreen hannendrun. Ass da. Nice! Hunn ech eng eng Minutte Spär. Ah, schon hier, dat ass Wëlls du schlëmm. mech verarschen? Ech hunn eng Kéier probéiert de Router nei ze starten. Wëlls du mech verarschen? Ooh, Alter! Hoppala. Sinn der nach hei? So. Dat misst jo kloer vu schwaarz z'ënnerscheede sinn. Nee, d'Cam ass nach ëmmer net gutt. Computer sagt Der nein. Router nei ze starte, Mann. Ah, Singles 50. Wéi schéisst deen da lo op mech? Weis Bescheid. An décke Su hunn ech gewonnen. Awer déi Mail, déi ech brauch, déi ass net do. Hunn scho mäi Passwuert geännert, awer. Sou, huet de Greenscreen sech. Deen ass elo bal fort, mir ech och. Awer just déi schwaarz Kleeder. Ech sinn och gläich Wou ass fort. den? Jo, dann Sonny, dauert dat et hallo. hallef. Merci fir deng éischt Chatnoriicht. Dat schwaarzt Ech, ech mengen deng Chatnoriicht geet an an d'Geschicht an zu also du bass deen éischten dee mech wierklech mat der éischter Noriicht getriggert huet. Wisou luet dat lo lo oh mäi Gott ey lo ass kuck der dat un kuck der dee Schäissdreck un lo luet deen den onendleche Ladebalken hei Himmel schéck mer dach einfach deng schäiss Mail. Oh, ech hunn net vill Boah Muni. ech kotz im Strahl ey. Ähnlichkeit. Muni-Problemer. Do ass 30. Der ist 29. ein bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. 28. Johnny einfach gifted Sub, merci dofir an direkt fir de Sonny Dan. D'Zil war e bëssen dech ze triggeren, mee op süß am Geck. Ja well ass jo ok. Op Ass jo süß. ok. Oh, chillax, lecker mir. Ass jo ok. Muss Hunn ech ech bësse appreciaten. gekrisselt an. Muss ech appreciaten. Den, de Sproch war gutt. Kann man, ah, sou, lo sinn ech erëm hei an der 44. E-Mail Verifizierung. Sou, da. Da muss ech jo, da brauch ech jo just nach d'Mail, ne? Ass jo just eng Fro vun der Zäit dann, ne? Bis dass ech dann d'Mail kréien. Letter? Awer ech kréie keng. Oh Gott. Putain, muer de Moie man ech mäi Postfach op, gell? An da si bestëmmt, da si bestëmmt 20 Maile vun där beschassener Firma do dran. Éierlech, ma féckt Äech dach an de Knéi, där behënnert Drecksäck. Sou, lo hunn ech e bësse Krisel do dran, dat ass awer net all ze schlëmm. Der is bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Johny, merci nach eng Kéier fir de Gifted Sub. Hu mer 43. Ech hunn och grad kee Bock eppes aneschters ze zocken, gell. Dat dat do, dat triggert mech erëm esou haart. Dat huet elo ze goen. Dat muss elo fonctionnéieren oder ech komm, wou sëtzt Där? Ech kommen dohi gefuer, ech schwieren Äech et. Boah, ech hu keen Opsaz. Okay, do hunn ech bëssen ze vill gekriselt a menger schwaarzer Ech Mutz, wosst ech et soen dach. dat ass. Schließen. Sou! Sou! Et ass nach net schéin, et gesäit awer besser aus. Nicht schön, aber selten. Drécken ech do am Neck? Oh Mann, Ah, nee, da geet et. ey. Ja. Ja. Ech mengen, et läit wierklech un der, un der, un de schwaarze Kleeder. Well d'Mutz flimmert e bësse. Wann ech awer elo Et läit net u d'Mutz schwaarze ophiewen. Kleeder. Op menger Stier geet et! Et läit net u schwaarze Kleeder. Wat fir schwaarz Kleeder ginn dann an engem grénge Greenscreen erausgekeet? Jo, well de Greenscreen relativ däischter ass am Jo, dann, Hannergrond. dann läit dat net un denge schwaarze Kleeder, da läit dat un Nee, dengem da ze mann läit. beliichtete Greenscreen. Jo, dat war jo mäin Ufanksproblem. Mee et gesäit awer elo ok aus. Also, et ass nach net perfekt. Wann ech bis eng Kéier de Greenscreen besser beliicht hunn, dann ass et eréischt perfekt. Awer et ass ok. Mä gesitt ass och elo bessen besser beliicht. An ech soen iech och elo mat wat mat wat e beliicht gëtt. Mat mengem Wecker. Zurück mit dem neuen Mat Escape mengem vom Tarkov Daylight Wecker. und heute mit dem Kontakt. Ganz wichtig. Solo. Dieser E-Mail-Adresse ändern Button hier nicht ausgegraut ist. Weil Dat Battlestate dat geet ich awer bitte sou. Kann eine ik maachen. E-Mail-Adresse, die nicht wieder GMX Gerne oder sinn awer Web.de oder falsch. AOL oder Op Yahoo alle Fall ist, sinn ech am elo méi allerbesten wählt ihr transparent. Dat Gmail ass och scho mol und schéin. dann versucht ihr euch, dass es bei Dat ass manchen scho mol Probleme gibt Fortschrëtt. und was passiert, wenn es ist jetzt auch warum den als Administrator aus. Sou, Sobald herrlech. der Editor ausgeführt ist als Admin, geht ihr auf Datei öffnen und dann Halt die Schnauze. Sou, Tarkov, ech kommen, ech joinen iech bei Fortnite dann. Bei mir ass nach een Team. Neue als Administrator op. Okay. Dat ass jo ëmmer d'Léisung schlechthin. Also schreiwen hei Case Online. Ah, ech hu lo Enter gedréckt, lo luet se erëm eng hallef Éiwegkeet an ech hunn nach net fäerdeg ausgefëllt. Lo kréien ech erëm eng Zäitspär. Haut mat Green. Ey wierklech, Escape from Tarkov ass jo schonn ass jo schonn e schwéiert Spill gell, awer awer d'Schwieregkeet schonn am Login ze setze gell, dat ass pervers, éierlech. D'Russe sinn och einfach krank. Ass dat e russescht Spill? Muss ech hei op Vëloe klicken? Jo, een russeschen Entwéckler, jo. Ah, hei sëtzt nach een um Vëlo. Ech deen net gesinn. Lued lo dat neit Bild. Oh, PKWs. Dat ass e flotten Dag. Flott Studio. Ok, wann ech mech bësse beweegen, do flimmert et erëm immens. Ja. Ja, bréngt alles näischt. Ech muss dat Dénge besser beliichten. Soll net mat eis spillen? Dach, mee ech hunn elo scho erëm. Ah, lo geet et erëm. Ja, ech muss se besser beliichten. Dat do ass elo mol fir ze probéieren. Ech kucken mer fir demnächst eng Kéier. Der is bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Hei fléien d'Ottos eran, dass et schon der kraacht. Merci Johny. Ey, ech wollt ech wollt elo sou en chille Stream man, gell. Dat dat ass dat dat. Okay. So. Okay. Stinn. verdecken, d'Luucht, jo dann, jo, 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 jo. Am Browser, ech hunn nach net, ech hunn nach net Login gedréckt, dann ass d'Sär do. Dat ass net däin Eescht, ey. Maach dat Bild lo grouss. Dat ass wierklech net wouer. Wat eng Freed! An natierlech steet et net an der App. Hurensohn! Boah, ech weess net wat ech maache soll, gell. Ech kommen net an d'Spill eran. Ech kréie keng Mail. Ja, de Problem ass, meng Moral geet just nach erop. An déi Russen. Kanns du ophale mat knuppen? Dat scheiß Spill do kënnen. Mike, ech hunn awer hatt ufänkt mat kräischen. Ja, da ginn ech. Ech beweege Da mäin ginn Aarsch ech. net hei erof. Of? Ja, Ech muss jo of. souwisou en hallwen Dag waarde bis dass déi, Erof. bis dass déi, bis dass déi scheiß Mail Wo do gi mir hin? kënnt. Tom, wiel aus. Ja, ech wielen aus. Reckless Railways. So. War den 2? Nee. Ah, nee. Wou hiert en dann? Ech gi raus. Tschüss. Also ech si jo da momentan gutt benuch, gutt, gutt genuch beliicht. Da brauch ech nach iergendwéi wierklech Beliichtung fir de Greenscreen an da si mer gutt. Deng Soll mer direkt bei de Boss? Mamm, du Nee, mir hunn nach keng Stéck Ausrüstung, et wär mega doof. Schäiss. Der is bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Also deng Mamm, du Stéck Schäiss geet net als Autorisatioun. Schued. Oh, hei landen der e puer. Puer. E puertent. Nëmmen e puer. Ah geil, ech hu lo schon Mun ech hu lo schon Damage kritt. Und sonst so? E-Mail-Adresse Jo. ändern geht och net bei mir. Kann so vill uklicke wie ich wëll, es geht gar net. Ja ëmmer mat den Authentifikat Authentifikator. Dat Mee dat dat Der geet mir is net e bisschen dat ein leet Otto mir net geworden, an, aber ich hab wieso et am Respekt vor Browser dem. geet an an hirer schäiss App net. Dat geet mir net an d'Bier eran. Ja. Dat mécht dach kee Sënn. Mee wéi gesot, ech hat jo ähnlech Problemer mat Yahoo. Bon, de Problem ass elo geléist, mee dat huet mech och laang opgehalen. Also dat war och scheisse, well ech do och och keng Mail krut vun hinnen. Dat geet net duer. Réischt iergendwéi eng Véierelstonn drop oder esou, wou d'Dénge schonn ofgelaf war. Oh, sinn dat Den Tom ass an Hurensöhn, eng ey. anerer Welt. Wou ass hien Wéi? dann? Jo, keng Ahnung. Mä ech sinn nach bei iech gelant do. Jo, mee wou bass du dann? Hei. Dat ass Trio, dat ass net Duo. Mir sinn tot. Läit un dir. A wann ech da uklicken Anmeldung nicht möglich, da kommen ech op déi Säit fir mäi Passwuert zeréckzesetzen. Mee mäi Passwuert geet! Dat ass äre schäiss System deen net geet. Tom, du krus geschriwwen. Uh, Andi Léiwer, also eis geet et gutt. De Mike lo net sou. Entschëlleg Tina, dat ech dat net op deem selwechten Ecran stoen hunn. Entschëlleg, du bass am, du bass, okay, du hues Recht, du bass am Match. Kuck däi Match. En huet sech misse konzentréieren d'Kaarte sichen ze goen. Oh Gott. Ah fuck. Ah, déi hat mech mat der, mat der Cluster kritt. Okay. Gutt. Oh Gott. Ja. Mike, mëss de mat oder? Ah, ech weess net, ech hunn Angscht, dass ech, dass ech e bësse papeg mat iech gi, well dat heiten net geet, weess de? Dass ech meng Aggressiounen un aner Leit ausloossen, déi näischt domadder ze dinn hunn. Da bleif Dat ass e bësse meng Suerg grad. Da bleif dobäi. Well ech hat elo schonn bëssen den Drang, eraus op d'Strooss ze goen an deem éischtbeschten, dee mir iwwer de Wee leeft, eng op de Bak ze ginn. Einfach esou. Hat ech elo, ech hat elo mega Bock drop. Wéi bass du schonn? Ech hat gemengt, du wiers fort. Natierlech däerfs du matspillen. Wann de Mike elo net mat wëll Nee, ech spill spillen. dir. Spill dir. Okay. Dann däerfs du natierlech. Ja. Ech mollen e bëssen. Si rëm doheem, man. Komme fräiwëlleg laanscht Ech hat Nee, gemengt, nee, du nee, wiers nee, et muss schonn e mega random sinn. Et muss spéit wierklech e random sinn. erëmkommen. Et muss wierklech ee sinn. Du muss op en duergoen an e muss sech, e muss dech, wärenddeems du op den duer gees, muss en dech esou ukucken, weess de, wéi, wéi een, ee Friemen, deen eben op dech Hä, duer wieso? kënnt, wou s de dech Loris, wonners, wieso wieso bass du. kënnt dee lo esou zilsécher op mech duer? An dann Nee, eng Tina, einfach wieso bass du bam! raus? Hallo? Wéi, wieso? Ech sinn Hallo. net raus. Hä? Hallo? Ah, du bass an der Lobby. Jo. Ok, da gi mer raus. Jo. Lobby. Mee ech hu elo gesot, ech gi raus fir fir waarden, ne? Ah jo. Oder? Oh, Loris. Déi Befriedigung, déi kënnt just bei engem random. Dat ass, dat ass halt esou. Das ist halt so. Nice. Ja, ech hat gemengt, du wiers méi laang fort. Ech hat geduecht, du géis elo um 12 Auer oder sou heem Oh kommen. Mann, nee, nee, nee. Ah, ja, also um Hä? 20 fir 10 si mer nach on, ne? Ech weess net, ob s de gesinn hues, mee ech hunn elo e Greenscreen. Dach, dat hunn ech direkt gesinn. Direkt. Funktionéiert nach net sou, wéi ech, wéi e soll, awer Wier mer elo ech bal sinn net elo opgefall, drun. wann s net gesot häss. Nee. Fällt net op dat de flimmert, ne? Nee, nee, wierklech net. Ech hat, ech hat Ja, ech geduet, muss ech hätt en. iergendwéi, äh, also iergendwéi wier e Problem mat mengem A, awer wann s du sees, Wann dass ech lo mat méi dengem hell Greenscreen, Kleeder dann. unhätt, dann géif et besser funktionéieren, well Ja, de do huet nix Greenscreen gären ze hell, schlecht. hell Kleeder un a Ech si beliicht en ready. net. Nee, Gott, well en halt net gutt genuch beliicht ass. En hieft sech net vi-, net vi-, net genuch vum Schwaarz of. Da beliicht een e Greenscreen. Gëff et eng Ech hunn awer Chance. näischt fir de Greenscreen ze beliichte grad, Ja, mee dowéinst ech gesi, ass et ech gesi gesäit scho wat kënnt. Nix ge huet de wäisst Gezei un a wonnert sech firwat et nach ëmmer flimmert. Wenn's de Luute muss ophänken. Ja, ech hunn awer Mir momentan si keng, da ready. muss ech, Ja, muss ech mee dat halt. bréngt, da bréngt der wäisst Gezei och näischt. Du flimmerts och, du flimmerts iwwerall. Iergendwéi. Wo ass en dann hin? Doch wann ech méi no un d'Kamera kommen, da geet et, kuck. So, hei ass Ja, en ass halt bëssen den Arsch eppes an ze d'Kamera, dann geet och. Ech sag faarweg lo. En ass automatesch beliicht. Wien huet dat lo gesot? Wien huet dat lo gesot? Man weiß es nicht. Hei. Huet een eng Nvidia Grafikkaart, da soll en mol Nvidia Broadcast probéieren, do brauchs kee Greenscreen a funktionéiert ganz ok. Jo, also en huet keng Nvidia. An du hues Recht, et funktionéiert ganz ok, mee mech, ech ech sinn elo net esou begeeschtert dovun, also fir fir esou, also fir esou ganz ok Notzung, also ass jo an der Rei. Du mengs Grafikkaart? Natierlech hunn ech eng Nvidia. Nee, wou hues du dann eng Nvidia? Ech hunn dach oh. fir ech hä ech hunn dach eng Nvidia eng Hun ech dir eng Nvidia verbaut? Jo du hues mir eng Nvidia verbaut. Wat war dann do a mech gefuer? Gesäis du mol. Ech well ech maachen den Nvidia Explorer op fir äh, fir den fir meng Treiber ze installéieren. An ech gesinn et hei, et steet grouss GeForce RTX drop. Hat ech do gekokst? Was denn do da? Kéint sinn, weess een net. Wéi bëlleg waren déi dann, dass ech der déi agebaut hunn? A moie Lynn! Bonjour! Et muss Also besser Resultater finanziell domat wéi mat engem Greenscreen. Ja, Greenscreen muss de halt gutt ausbeliichten, dat ass halt esou. Dat is halt esou. Ech muss och soen, ech kréien Greenscreen och ëmmer am beschten am Premiere Pro erausgekeet, also esou an der. Wou gi mer hin? Ech wielen net aus. Ah ok, Am wann s de Videoschnëtt. Opname mëss. Ja ok. Ja, ech huelen alles am Greenscreen op, ech keen Oh dat net merde, am wou gi mer Stream. elo? Wien ass Ech keen dat net am am OBS Giel, eraus. giel, Ech giel. keen dat herno am Giel, Premiere giel, Pro giel. eraus. Déi hu besser, do hues de besser Effekter fir dat eraus ze keyen. De gudden Ultra Key, deen ass top. Dat ass ee Mausklick a bam, dann ass der weg. Dann ass der perfekt erausgekeyt. Kadabum. Esou geet et zwar, wann s net vill wackels, da geet et. Beweeg dech net, Ja, Kéis. wow. Beweeg dech net. Ja, otem net. Ey, ey! Deen Aarmen. Dann hunn ech eng Idee. Wann s de schonn net beweegs, ne? Wat eng Challenge elo, he? Wann s de schonn net beweegs. Gott, hei si vill Leit, leck um mir. Dann, dann maach einfach esou eng Foto vun dir an da schneits de déi iergendwéi esou an engem, an engem Programm eraus an dann hëls de et einfach als Standbild, weess de? Jo, einfach Standbild. Fann ech gutt. Nee, also ech sinn op d'mannst elo net méi Ganz genau, do kann een e transparent, wann ech. Screenshot vun sech hisetzen. Oh Ganz nee, genau, ech héieren e ganz Peter. genau. Ween ass Ech dat? man, ech. Oh! Wisou hunn ech elo déi ganz Zäit Musek hei op Youtube? Ech wëll, ech wollt elo eigentlech iergendeng Reaction Ass maachen, mol mee a elo hunn ech Rou. näischt Ech si schonn net méi transparent, wann ech dat do elo nach bësse besser beliichten, dann misst dat klappen. Mee ech kann de Programm awer och eng Kéier probéieren. Jo, besonnesch wann s de eng RTX hues, da geet dat. Jo. Mee da kanns de och de Greenscreen hänke loossen. Ka sinn, dass en dann och nach besser eraus, obwuel nee, bei dir ass et trotzdem en zimmlech Ja, Problem ass eenheetlechen elo, Hannergrond. deen, Ka sinn, dat ass dass en jo dat keng, insgesamt gutt erausgekeet kritt. dat ass jo elo keng, kee Greenscreen, deen ech ëmmer erëm kann on, of, ofbauen an of, also ophänken an ofhänken. Of an Deen op an ass elo erof. un der Mauer festgeneelt, ne? Op en of mof. Geneelt. Cola. Geet dach. Ech hätt elo e bësse Bock op Selbstgeisslung. Oh. Aha. Oh nee. Elden Ring oder wat? Mike, du dech. Ja, ech ginn. Du bass jo derbäi bei Siblings or Dating. Jo, da maache mer schonn. Was dat I'll be dann back. erëm? Siblings Dating. Oh, waart eng Kéier. Wa, wat, wat, wat? Oh, nee, Ech hunn géi eng, awer eng eng, Kéier. eng Gëff Fisi et Bubble kucken. fonnt. Eng, eng Fläsch fonnt. Obwuel, et kann, egal. Brauch een, äh, brauch ee Schëld? Si mer net sécher. Wéi? Ja, sprech. Okay. Oh, da schon mal Mike. Ma. Du Scheiß. Peter, klamm net duerch. Peter! Ma wieso klemmt die da net duerch d'Fënster? Këscht ass si do ënnen oder wat? Ja, irgendwo. Hei erof. War gutt, ne? Dann äh, sammle mer eis mol hei, dat mer kënne Schëld optanken. Komm, Tina, komm, mir ginn. Ass iwwermuer, ne? Yes. Wat ass iwwermuer? Dat, genau dat do. Dat Streamers.lu Event. Ah. I was? So, Ech kenn nur Advent. Äh, war schon een am, am Safe? Nee. Man weiß es nicht. Dat ass, et weess keen, mee dat ass eng Oh, hei, Swingerparty. ah, bei mir si Schrëtt. Jo, jo, jo. Een hunn ech. Ass wierklech näischt ze man. Ass näischt ze man. Ech kréien, ech kréi keen, ech kréi Hei, do ass keng den Mail. nächsten. Bon, scheiss drop. Scheiss drop. Si lo, ech sinn driwwer ewech. Sinn driwwer ewech. Hoppla. Soll net sinn. Dat ass esou, oh! Oh jee, ah. Et sollt net sinn. Eng legendary, een legendary Rakéitewerfer. Es soll nicht sein. Oh, wat huet deen da schéines hei? Komm, mir kucke mol. Leute, Leute, Leute. Sou, lo siche mer eis Äh, eppes komm, mach raus. Schrëtt. Siche mer eis eppes eraus. Ah! Oh, komm mol heihinner. Dat depriméiert mech. Depriméiert mech einfach Was alles. denn dann? Sou, komm, mir gi mol erof rëm bei si, bei si Fir d'éischt hëllefen. Gold. Jo, mär hunn hei Kills geholl. Ah jo, fir d'éischt Gold, du hues recht. Jo, brauch lo ëmmer nach keng Gëtt se Limonad. zréck. Wëlls déi Waff net? Dann Komm, hunn ech ech. ginn Iech Nee, Limonad, hol du fir dee se. wou wëll. Ey. Entschëllegt. Tina, komm hei, Limonad. I'm on my way. Lemonade. Sprudel, sorry. Was dann de Luzi? Ok. Deen huet d'Schëld. Schon. Thank you very much. Ech maan dat lo solo. Ich bin Rutschen zielt. solo. Nee, dat net. Na, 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 Ich bin na. solo, scheißegal. Wo ass hei dee Safe? Hei hannen. Déi aner Säit. Hey, hei ass e Schießgewehr fir een, wou et wëll. Dohinner ze goen. Net méi vill wäert hunn ze. Ma. Ah, net. So Leute. Alles gesneakt, alles geklaut. Voilà. So Leute, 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 Leute. Wat hu mer dann hei? Sou. Bräicht nach eng eng nei Batterie. Wou mécht dann eng Luucht fir d'Gesiit am meeschte Sënn? Direkt hannert der Kamera am Fong? Kanns du virun der Fir Kamera d'Gesiit? Du probéieren. muss de Greenscreen beliichten. Ja, ja. Ech selwer, et ass awer och gutt, wann ech selwer och beliicht sinn, oder? Ech ka jo net, ech ka jo elo net vill ze däischter sinn. Ja, Back to Future! Wou hues dat da lo fonnt? Dat lung do! Du fënns dat en Hoverboard? Ech gi geckeg, ass dat lo nei? E bëssen an Elden Ring chillen. Bä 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 Hei ass nach een. Mit The Crazy 1.21 McFly hei. Gigawatt. Ah, hei spille mer mal Alfredo Fresco weider. Moin moin, stabiler Stream, ja danke, vielen Dank. Elden Ring an chillen geet net, dach. So dir Wann ech zwee. wann ech Elden Ring spillen da sinn ech gechillt as Moment, fuck. de Casey McFly dee kënnt. Wat wollt ech denn hei man? Ech mengen ech wollt hei ënne just den. Casey McFly. Ech mengen ech wollt just den Dings. Wou gi mir Oh hin? Merde. I don't know. Sech gutt. Oh, mäin Hoverboard ass gläich weg. Oh, hei ass eng Sprudel. Eng Sprudel. An eng Kiste. Dach, Elden Ring en Chill geet wonnerbar. Boah, Oder soll ech déi nei Map bei COD probéieren? Dat kann zwar guer um Waasser fueren. Hoveren. Jo, dem Marty McFly säin och. Marty! Oh, du hues och Nitro. What the fuck? An du kanns Tricks maachen. Hues dat elo an der Stëmm vum Peter gesongen, dat Lidd? Net express. Oh Jongen. Uff. Tom. Oje, oje. Red Lobster? Also mein vom Red Lobster? Check dat. Hei hiren. Ja, mir kommen, mir kommen. Ja, ja. Erscheinen reicht. Wat huet ech dann iwwerhaapt hei ausgerüst? Dat witzeg, dat ass Den witzeg. Houeren Alfredo Fresco, deen huet mech och dozou iwwerriet als Bettler unzefänken. Wäert jo iergendwann uewen ukommen. Ah, ass wierklech, dat ass, ech maan dat och ni méi, dat mécht och einfach kee Spaass. Red Lobster? Ey, kuck eng Kéier dat. Ja, ech sinn scho rëm hei uewen. Dat ass dee Dat scheiß war das Bier. Oh, oh! Scheiß Bier, géint deen hunn Dat ech ass jo och kee mega. Bock. Kann een dorop och schéissen? Oh nee, dach, ech muss awer dohin. Dat ass jo Ech muss mega. dohin. Gëtt Ding. Ech bleiwen hei drop. Moin, Mal moin. e bëssen lues. Was ist das da? Michelangelos Opgedeckt. Ähm, Nunchakos. Ech hunn tatsächlech den äh, Margaret nach net gekillt. Oder net? Nee. Das ist wann du Kaart hues. Apropos Kaart. Okay, wat kënnt mir vum Pizza Pizza Karton? Meng Waff! Wat? Wëlls de erëm? Mëlle Fësch. Was dat do? So, wou gi mir hin? Mir stinn hei. Ja. Einer méi. Kee weess wouhin. Ah, wor e Bier. Ah, wor e Bier. Alter, dat Déngen ass jo sau cool. Ja, awer wierklech. Sou, den Géigner. Oh, wenig Akku. Oh nö. Ech weess net, ob ech net awer eng Kéier soll vu vir ufänken. Ouni elo net mam Bettler oder wéi? Ah, dat ass dach scheisse. Ech mengen, déi huet och just déi Virdeeler an da has de deng Wäerter ganz leeë wéi s de wëlls. Wou hues de Platin? Du hues d'Spill wahrscheinlech schon duerchgespillt, mee wanns de Hëllef brauchs kanns de gär mäi Youtube Channel ofchecken. Ah, ah, der ist Ah, fir do eng eng Dönerbox sichen, Alter. Da so mer mol wéis de op Youtube heeschs. Post awer lo kee Link, well da dat da da kriss de en Timeout vum vum Nightbot. Ech hunn et schon duerch. Ech hunn ech hunn zweemol duerch. Ah, flüstern kann der villäit. Muss du net am Chat schreiwen. Also okay, okay. Dann checken ech dat gläich eng Kéier. Do kënnt der Pump. Okay, wat kënnt Nunchakos? Wat kënnen déi? Awer Bettler mécht mer wierklech kee Bock. Dat ass wierklech. Ech si lo hei sou um Rennen, wou ech denken, okay, wou kann ech da lo en easy. en easy Wee huelen, dat mer als Bettler elo net ze schwéier gëtt. Nee, Leute. Mengs de oder mengs de net, dass den einfach just eng gäil Posi sech ginn? Digga. Nee, dat kann ech mer guer net virstellen. Fuck. Kéisi gëtt gejagt. Ech brauch gläich, gläich nach e Glas Wäin, so wéi das. Oh, da geet besser. So. Äh, wat soll man da mir als andenken wollt? Ma halt lo Ball op mech ze schéissen! Mee du gëss gejagt. Aua! Komm, mir huelen e rotes Medaillon. Komm, fir den Ufank ass dat okay. Fir den Ufank ass dat dach okay. Oh la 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 la. Lalalala long. La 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 ling long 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 Den huet long. keng Sniper, Come on. nee. Oh Gott! Oh Gott, Kéis. Skippen dat. Géi fort. Ah fuck, ech si. En huet me. Ech hat hien och bal. Ah voilà, ech sot jo. Kommen. Wo ass en da lo? Hannert dem Bam. Do. Komm, maache mer dat emol e bëssen zackeg hei. Fänken hei schéin mat Samurai un, esou wéi dat soll sinn. Misst awer nach ee sinn, pass op hei. Et ass nach een op der anerer Säit. Schwupp. Muss vun deem hei, muss vun deem hei eng Kéier platt man. Hei skippt mer och Tutorial, hei brauch ech déi schäiss, schäiss Runen net. Hei, do, do, do. Dee Feige. Dee Blöden. Dat si rëm anerer. Ja, ech ginn haut gejot, ne? Au. Wow. Das hat ja gut geklappt. Oh, Mert, oh, Mert schon Dingens rausgerüst. Sorry. Okay, das war's. Alles gut. Aua. Oh oh, bei eis direkt hei. Speedrunner, déi sprangen jo direkt d'Klipp erof. Uff. Boah, erëm 50 Schëld, ass awer besser wéi näischt. E puer Raketen hunn ech, 13 Raketen. Fänkt man direkt an mam Katana un. Hopp bei mech. Ass dach wonnerbar. Ënnen, ënnen, se kommen erop. Wat ënnen? Oh. Ënnen? Net uewen. Bei eis. Sou, lo mol den Discord hei fir ze stummen. Ech mengen, et stresst e bëssen. Oh yes, Tarnished are we? Come to the lands between for the Elden Ring? Hmm? Hat d'lescht Kéier Bock e Souls Marathon ze maachen, vläicht streamen ech dat eng Kéier. Ech weess wat s de mengs, ech hat och d'lescht Kéier erëm, mëss de dat och? Ech hat d'lescht Kéier mega Bock op Bloodborne. An dat och iergendwéi vläit als Stream slash Youtube Projet dann eng Kéier erëm unzegoen. Sou, hee skippe mer mol direkt, well ouni Päerd hunn ech do kee Bock drop. Mat Päerd ass dat maachbar. Nee. Hues de hei op de Guy Mossi reagéiert, Case? Op de Guy Mossi. däin Chat net? Ah, okay. Dowéinst hat ech gefrot. Oh. Hoffen drop, dass et iergendwann op PC erauskënnt. Ja, weis ech nich. Weis ech nich. Sony ass do speziell, ne? Oft sinn hir Ports op PC och net esou extrem gutt. Ah komm, wa mer elo do den dee Boss maachen an der Höhl. Ginn mer elo nach fix eist Päerd sichen. Awer 4 Hits, ne? Ja, mee bei mat From Software, do ass et wierklech déi, déi Diskussioun do ëmmer mat From Software an de PS-exklusive Saachen, dat ass ëmmer esou e speziellt Thema. Jo. Have you heard of the they serve but you I can play the role of maiden. Sea of, sea of Thieves, ne? Ass ähnlech. Ja, just. Nee, dat ass awer net ähnlech. Nee, ass net, ass schon net ähnlech. Also ähnlech zu Black Flag deemools, ja. Oh nee, Awer Sea of Thieves Boah, ass eng schon Kéier erëm bëssi, déi éischt Kéier Black Flag spillen. bëssi anescht. Sea of Thieves. Nee, hei ass et. Sea of Thieves, ja. Ja, ech héieren och Schrëtt. Ech mescheren ze. Ech beetschen ze. Ech gi fëschen. Nee, Sinn ech da lo déi normal Déngen? Ass krëm an de Réck geschoss. Was hei bei mir? Nee, net säi Motto! Sea of Steve, jo. Wee kennt dat net? Wee kennt dat net? Sea of Thieves, dat war ëmmer gutt. Dat war ëmmer. Oh nee, wat ass oh nee? Oh, huet deem do d'Käerz aus, he? Ja, wann dat, wann dat d'Gewerkschaft fir Bots erëm rauskritt. Dann. Kréie mer ni méi een. Da gëss du op Facebook gehackt. Mir erëm all gecancelt soen ech. Vun de Bots gecancelt? Natierlech! Komm ech fëschen och elo mol, ech hunn nach guer näischt ne. Hei ass näischt méi. Oh super, Mirabeile gefëscht hei. Scheiße, hei ass nach zimmlech Wie, wie, duster. wie, wie, wie zinn een dat eraus? Warte mal, Dat ass dat Tast, wou s dra geheist, ja. Ja Mann, ech krut eng Pistoul. Ups. Wéi näischt méi. Oh, du Huren! Oh nee. Ja, mee ëmmer wann, wann Oh nee. een zitt an ech zéien se eran, dann ass guer näischt méi drun. Oh Gott, lass ey. Oh, wat ass dat do da lo? Ech hunn eng Pistoul fonnt am Waasser. Da ass eng Pistoule fonnt. Ëmmer fir gecancelt kënnen ze ginn, muss fir d'éischt eppes sinn. Dat ass wouer. Dat ass elo e bëssi traureg, awer och wouer. Ja, mee mir hu jo dann géint d'Bot-Rechter verstouss, wa mer déi einfach. An d'Tina einfach op sech schéisst. Jo, mee mär sinn ze onrelevant, wëll en domadder soen. Wat e bëssen traureg ass, awer wouer. Ween Dat ass ass dat? gutt, Ween huet dat dat heescht, esou gesot? laang kënne mer nach soen, wat mer wëllen. Ween huet dat gesot, dat Hurensohn! mir onrelevant sinn? Hä? Ween huet dat gesot, dat mir onrelevant Jo, sinn? hei, de Sonny Depp. Oder bezeechens du dech als relevant? Jo. Jo. Fir Meeschwéngecher schonn. Soss kréien déi näischt ze friessen. Dat ass wouer. Awer déi cancelen dech och net. Onrelevant, muss ech soen. War net op Äerch bezunn. Ob ech do sinn Nee, ech oder weess net. dat jo. Ech weess dat jo. Trotzdem net sou falsch. Nee, ech kéint hei plakeg Fuck. sëtzen, ech kéint wahrscheinlech Fuck. op Twitch gespaart ginn, mee Ech hunn dee lo nach keng bëssen ënnerschat. Konsequenzen fir mech natierlech. Privat hätt et wahrscheinlech Konsequenzen. Also scho bëssi hier der Schruuf, mä Gott. Hat verzögerten Ugrëffer. Jo, ech hätt besser net ze streamen, dat finn ech all, all, all Kéiers plakeg hier um PC sëtzen. Schéin. Ech ënnerschätzen dat grad e bëssen, well mäin Level 250 Character war e bëssi anescht, ne? Ass alles gelu. Oh, hei si Géigner. Okay, komm. Hei ech hunn eng eng Limo fonnt van den Sprudel. Kennen anert Schëld. Scheisse dat do. Ech hu just eng Pistolet. Ah! Ech hunn dech gerett, ech hunn dech gerett. Ganz Ninja Turtles. Alle Hey, 4. jetzt kommen die Hero Turtles. Ouere Krëtter do. Ah fuck, ah fuck, kommen déi zu 3. Oh, de Michelangelo huet mech kritt. Oh Mann, oh Mann. Nee, wien ass dee mat der bloer Mask? Raffaello. Sinn se all dout? Dat ass Schéin. schon Moment. Raffaello. Nee, Raffaello ass eppes anescht. Dat war dat mat Kokosnoss, Dat ne? wär et zwar elo, ne? Nee. Dach, Raffaello ass dee mat der Kokosnoss. Wier schéi wann Raffaello einfach keng Kalorien hätt. Oh, de gudde Mann rett mech erëm. Jo, dat gëllt fir vill Saachen, ne? Jo, wisou hunn déi lecker Saachen ëmmer vill Kalorien? Si hat vill gutt Waffen hei, ne? Jo, soss wieren se net lecker. Ja gutt, Äppel sinn och lecker, muss ech jo soen. Awer net esou lecker wéi Raffaello. Wie brauch Schëld? Jo. Esou e bëssen nëmmen. Kommt mol all eibonneg. All bei mech. Jo, I'm on my way. Sou, soss géi mol bei de Kéis. Jo, ech maan hei elo. Fun Fact, Den Erfinder vu Kinder ass gestuerwen, well e vum Vëlo gefall ass. What the fuck? Dankeschön. Vielen lieben Dank. Den Diabetes wier elo méi witzeg gewiescht. Ui, hoppla. Was ass dat do? Wow, wëlls Vum Pizza? Vëlo gefall? Hat hei gär een eng Jo, Alter, bei deemno wéi enger Rakéitewerfer. Vitess ass dat déidlech, soen ech Das mer. wier de Kéis. Du bist satt. Oh. Ein Stück nehmen. Stell dir vir, mëss de Frigo op an da kënnt eng. Seet däi Frigo einfach zu dir, du bist satt. Okay. Also en ech, dat entscheeden ëmmer nach ech. Du brauchs de An da geet d'Dier zou an seet hien zwar net. Gëtt gespaart, gëtt se fette Bolzen. Du brauchs den de Samsung Frigo. Jo. Hei ass nach eng Dee mam Sniper, Ecran. wann een eng Sniper. Ah, war dat dee wou ech drop react react hunn, war dat deen? Ei, ei, ei. Hashtag. Oh mäi Gott, wou kommen si elo op eemol hier? Holy moly. Sou, ech hunn déi eng Pistoul matgeholl mat dem mat der Fassung. Ech wier frou, wann si zwee elo net méi do wieren. Ween? Déi zwee. Ridderdudes hei bei mir. Geh weg! Ass schon do, oder? Has du elo vu vir ugefaangen oder net? Jo. Also huelen ech un déi Ritter wous du mengs Ech selwer grad gefakecheckt, stëmmt guer net. Okay. Respekt dofir. Ach du Steck Scheiß. Also de Ritter hei. Nee, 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 geh weg. Ich mag dich nicht. Hurensohn! Hurensohn! Ech hunn an der Pistoul 333 an äh, an an So, okay. Am, am, also Kënne mir zwee kämpfen. Gewehr 206, äh, 252 an an der Schoul 56. An am Rakéitewerfer dann 9. Ja, ech sinn ferm um Flex hei, wann s dat elo héieren hues. Sou, a 15 am Scharfschützengewehr. Scharfschützengewehr ouni Viséier do, dat ass natierlech mega. Alen, bleif einfach mol eng Kéier stoen an dengem Liewen. Da geet dat down. Let's get down for business. Nee, ech mengen de Sniper. Team Shady. Ja. Slim Shady. Boah, hat ech I'm zwar the elo real Bock dat Lidd Shady. ze lauschteren. Dat hunn ech nach um Heemwee elo gelauschtert. Dat Lidd? Ja, genau dat Lidd. Ah cool. Wéivill Albumen hat ech vum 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 Wat ass MM? dat dann? Eminem, oh. Ech mengen zwee. Ei, wosst mer jo. Eminem Was ist das Show hier? an äh. Dat den Ninja Turtle Ding. Jo. Marshall Mathers. Mengen ech hat ech och. Oh. Gutt Frage. Oh, wéi schéiss du? Oh, wéi léif! Ninja Turtle. Jetzt kommen die Hero Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles. Immer auf der Lauer. Turtle. Turtle. Da, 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 da. Äh, okay, Ween dat Lidd scho dann hier besser. den Hurensohn? Hey, oh. Oh. Ha! Gesäis de! Pizza! Oh, nun schnell! Eieieiei. Was ist dat do? Raffles Partei. Futter. Au. Rein in die Futterluke. Mythisch. Alter! Mega! Oh, Mega Bambino. Mega Bambino. Oh oh. Sou, ech hunn e Flegel. Weess näischt méi. Ui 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 ui. Immer auf der Lauer. Oh jo. So mol Kéis. Packen ech elo mam Sammel. Kéis! Sorry, has du Liewen verluer? Ich hoffe net. Wat ass dat mat menger Nues lass? Wat stécht dann do dran? Geld. Se bäisst. Nee, se bäisst net. Mee spitt. Äh, pass op, Loris, do kommt der bei dech. Oh, do ënnen, herrlech. Gutt dass näischt trëffs, mä Awer keng eng Kugel huet se getraff. Treffen och näischt. Déi hunn ech. Oh, mir hunn se alleguer, wéi et schéngt. Sou. An duerfir geet d'In, kënnt d'Insel. Et wor mer e Pleséier. E ka säi Fuussbild halen. Ech hunn en awer elo matgeholl. Hei sinn awer nach, hei kommen awer nach mythesch Waffen iergendwann. Also mythesch Dings, kuck do hannen. Nee, dat sinn d'Dénger, dat mengs du, ne? Do kommen der nach. Se sinn op der Bréck. Medaillen. Ja, sou hannert eis awer och nach. Wat wann d'Nues bäisst ginn d'Sue, gell? Dann leeft een un dech. Hei dohanne leeft een. Wier et nëmme sou. Zu Ranni. Geet se mam Muif drop. Moment, hunn ech mäin meng Rakéit lo an de Rift geschoss? Bestëmmt. Oh, ech sinn down. What the fuck? Ech sinn einfach vun iergendengem ugesniped WTF. ginn. Ja, déi uewen. Ah, do uewen. Scheiss. Ah fuck, jo. Se sinn duerch de Rift Ah, gaang. Mann. Level up hätt mer zwar och eng Géischt eppes blöd. Oh, fick seng Mamm. Nee, vu wou kriss du Och mech? gedroppt. Et ass nëmmen nach een duewen, ne? Ech leien Et ass nach ee bei mir hei ënnen. Ah fuck, deen hei bei mir ass low. Voilà, Äddi. Et ass nach een ënne Lynn. Nach een ënnen? Ech hunn d'Tina. Vielen Dank. Kanns du huelen? Ja. Nehmen Kanns Sie du mich. huelen? Oh oh. Komm, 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 komm. Ich hab keine Muni. Ich hab. Sou. Prost. Ech mach mein Ding. Gees du en huelen? Kënnt dran hin net beim Natierlech. Ah, do Een kënnt eppes huelen. geflunn. Een hëppen. Wo, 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 wo? Do, do flitt eppes, mee wou? Mir gi wierklech ëmmer besser, gell? Soll mer op? Ass extrem low. Bass du do uewen oder wéi? Ja. Ah mä mir kommen och op. Ah nervt säi Kolleg. Ah fuck. Komm, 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 komm. Ah fuck, Tina huelen! Oh nee. Ass dat elo ofgesprongen? Ech heale mech. Uff. Ach, du könnt eppes. By the way. Oh mein Gott! Oh, Mir mussen hei erof, Krëtter! Wou steet deen dann? Oh mein Gott. Uewen um beim Tuerm. Leien, hei ass een. Ah, sou geet nicht. Oh mäi Gott, oh dat Stéck Schäiss, oh mäi Gott, schau der dat. Oh, hey, deen do geet elo down, soen der et. Fuck. Ah, lo ass d'Fanny dach do. Komm, weit nach, den eng geet nach. Wo geet dee Boss do noch besser? Doch. Ja, ech mach mein Ding. Okay. Ah, den Typs do ënnen, deen, dee geet lo down. Ech brauch Milchschnitte. Oh, kënnt du schon Hëllef ruffen? Man kann nach Kinderriegel lösen. Leit sou Kinderriegel kënne kréien. Ech fannen déi. Ech fannen se och net mega geil, awer wann ech se ni hunn, dann hunn ech se. Duplo, jo. Schokobons. Ass elo mat menger Kamera, wat ass dat do dann? Das ist Disco Pogo bei dir. Huet een Metal Gear Solid gespillt? Wann hie sou e Funken krut, dann huet dat esou ausgesinn. Dat ass mat Standbild. Pizza geht's. Oh, what the hell? Oh, wie léif! Dat ass wierklech den allerbeschten Mode. Wëll deen och. Ech hat dee kaf. Langs an jo, ja du, du dierfs. Oh doch. Maja, top. Wieso hunn ech eigentlech Mana-Tränk derbäi? Brauch ech dann elo guer net. Wat? Wat? Wéi? Wat? Hä? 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 Fuck. Ass mäin. Ass selbst. Net iwwermüdeg Mee ginn. Daarm Net rechent och ni een. iwwermüdeg ginn. Oh, Lea! Ech hunn d'Lea gekillt. Tina, ech mengen du muss kucke goen. Däi Brudder huet wierklech ëmmer mega gutt Tipps, dat muss ee wierklech soen. Deen ass wierklech. Wat dat? Jo, ech hat hei en bei mir, deen hunn ech gekillt. Uiuiui. Gi mol hei eran. Tipp. Ech, hei komm, weess wat ech lo huelen? Sou. Wow! Ass da mäin zweeten. Mee dat ass genau dat, Mike. Fält grad einfach nëmmen eng op wann ze suckelen. Jo, sollt besser drop oppassen. Wann ee brauch. Sollt besser drop oppassen. Jo, ech kommen, Tina. Champes! Champagne Chaos. Sou. Wou bass du dann? Ech gesinn dech grad nach net. Ah, do. Ah, waart, ech kommen. Oh, do hunn ech schon hei. Komm, gënne mer eis mol e puer Levelen. Oder komm du hei, da wär schon hei eng Truh. Eng Truh. Hoppla, hoppla, Ech géing soen, mir ginn einfach mol. Wie schéisst denn hei? Bei mir. Salut! Jo, also. Ah, ech fann déi Truh net. Lass alt stecken. Tom, mir ginn ugeschoss. Ja, ech probéieren erauszekommen. Ginn ugegraff. Ech schéiss mech hei duerch Do am d'Mauer. Haus. Bei mir. Hei, hei, do, Lol, do, do, hien do. huet näischt. Stierf! Voilà. War awer nach een do. Dat Spill brauch definitiv e Finisher. Oh jo. Ja, oh ja, ja. Déi s awer nëmme kanns maachen, wann se um Buedem leie schonn, soss wier et e bëssen. Maja. Sehr gut. Dat soss muss stonnelaang drop schéissen. Sou, wee Schampes, oder ass hei nach iergendwou een? Schampes! Misst nach Mengs sou iergendwou wéi sinn. wéi Apex Legends, déi hunn een Finisher. Ah maja, ja genau. Schampes! Wat ass elo lass? Hallo, hallo, hallo. Dat richt elo sou no Kebab verbannen, ne? Tom, du weess, dass du voll mat Dénge bass, oder? Jo, ech däerf mech awer dobäi stellen. Däerf ech keng Party matfeieren? Nee, well s du gebraucht hues. Jo, mee ech hunn dunn zwee Dénger geholl. Legendär. Dës hei iergendwou, ne? Also meng Monni Wow, ass wow, wow, Katanas. Ech gi geckeg. Ja, ech weess, ech weess, ech hunn déi Aufgaben mer nach net ugekuckt. Ech muss nach kucken. Ech wëll, ech wéilt nämlech gär d'Ape, boah, d'Turtles am léifste fräischalten. Turtles. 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 Ja, déi Villecher hätt ech och nach gären, déi Villecher-Skins. Wow! Attack! Ech hab een zerhackt. Der Hackfleisch hassende Zerhacker, der zerhackstückelnde. Oh, dat Aarmt. Jo, ech bleiw mol stoen, mol kucken. Kanns du bitte ausmaan? Oh merde. Jo, da maan ech en aus, da gëff mir en heihin. Oh. Oh jo. Ah, den ech treffen hee besser wéi hee mech mat sengem schäiss Stuermgewier, dat gëtt et der net. Sou, an down ass se, an dat mat der Pistoul. Ouni Viséier drop, Päif. Awer mat Zilerfassung. Heen? Nee. Nee, ech hat keng drop. Ja, okay, dat do ass ze wäit wech fir d'Pistoul. Das ist so optimistisch. Oh, keine Munition, was ist das do dann? Hey, Chris Hemsworth. Hem Hemster. Hemster. Chris Hemsworth ass et net. Wéi geet se steet? Wat ass domat? Oh neier! Okay, ech Oh, do sinn der mat Sniper Oh, do um putain, Berg. Mann. Ech hu guer näischt, Mann. Lo hunn ech d'Zilerfassung. Oh, looss mech meng Rou! Oh, de Jong. Déi Wëllef si wierklech dat allermannst, ey. Wëllef si kacke, dat ass richteg. Ech fannen herno déi, déi, déi Villecher mat de Schwerter un de Féiss, déi fannen ech awer och schäiss. Oh, du Houer! Hast gesinn? Ich hab dich gerächt. Ich brauch Munition, sonst bin ich schnell tot. Munition, Ech hun ee lecker Fischi giess. Crisp oder Kiwi geet och, ass mir einfach, mir gutt an dir. Crisp oder Kiwi geet och. Hamster geet. Hei, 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 du has een, jo. Spiderman. Crisp, ok Crisp. Dat Kiwi, dat passt jo awer elo net bei d'Recht. Ee Spiderman huet. Voilà. Zilerfassung brauch een Schéiss nach kee een. Skill. Oh, Dat si gutt. Huele mer dat do. Nee. Wat war dat? Dat sinn d'Bots. Et ginn esou vill, Läit dann ginn hei? esou vill an der Community genannt. Jo, passt null. Ah, ginn, ah, sorry, ech hat elo vir falsch virgelies. Ginn esou vill an der Community genannt, mee Was passt wollen null. Sie da oben? Na kommen Sie jetzt zu Kiwi. mir. Kiwi fannen ech awer léif, dat ass awer cool. Awer Crisp passt awer scho besser. Crisp. Oh, lo hunn ech déi Truh ënnen net geholl. Crispy Chicken. Ei. Oh, tipptopp. Lo nach den Oh ja, Draach Crispy probéieren. Chicken, dat wier et lo. Oh. Oh nee, en ass zou. I'm search Wat? for my pu- for the reason there is McDo. something I've acted. I am no mate. De Meckes. Sinn Shall zou I lo direct schon? my hand? Share them with Drive-In me. misst jo awer nach, Jo. misst jo awer nach, ah Your okay. thoughts. Butcherletsch ass zou. Butcherlech. Butcherletsch. Butcherletsch. Ah, ech bréicht nach Heal. Heal? Ah, mir mussen op d'Tina waarden, esou war et. Oh, dat kann daueren. Dat hat mer elo net den Androck gemaach, wéi wann et elo gläich enker wéilt erëmkommen. Ja, da muss mer ouni hatt weider, well hatt steet ausserhalb vum Krees. Déi mécht mega vill, gell? Yes, nehmen Ja, Sie. hues, mee hues den Turtles hir Pizza scho gesinn? Wonnert mech net, dat déi vill, vill Ech hunn ni Gesondheet bäigëtt. Turtles gesinn. Dat, dat war méi sou Kéis mat Deeg amplaz mat Deeg mat Kéis. Also, Een war am Voilà. Deeg. Boah, drei Stecker. een am Deeg, ja. Do war net esou vill Kéis dran, an een am Deeg. Do war genau richteg vill Kéis dran. Komm mir ginn mol schnell an de Bunker. Dat ass wéi bei Goofy und Max, do ass jo och den, iessen se och am, ass, iessen se och, iessen se och eng Pizza, déi esou gäil ausgesäit. Deen ësst och Kéis aus der Dous, aus der Sprühdous. Goofy? Nee, dem Max säi Kolleg. Ah, den, äh, wéi heescht deen? KJ. Nee, nee, aus dem Film, mengen ech. Ah, jo, dee mam Brëll, mam Sonnebrëll, ne? Jo. Ja, ja, ja. Mee de KJ, dat war awer säi Kolleg an der Sendung. Jo. Dat ass de Carl Junior. Äh, Carlo Junior. Dat war dem Kater Carlo säi Jong. De Kater Carlo. Ah, scho cool. Sou. Si eng Legendary leie gelooss. Goofy Ja. und Max. Ist jeder Tag ein Klacks, Klacks. Ist klar. Klar. Do kennen ech och sus de Film. Oh, den ass, den ass traureg, also Den ass schéin. Ja. mega geil. Den ass mega geil. Richteg geil Musek och dran. Ja. Kréien ech direkt Hingerhaut. Du soss net zevill wackelen an dengem Standbild, Kéis. Standbild. Nee, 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 ech weess Brich net, wéi dat dat d'Illusioun lescht net. Virlo war, mee du hues Recht. Ech muss awer elo och soen, dat vu Mulan, dat Let's get down to business, to defeat the Han, dat ass, dat ass och mega. Dat ass och legendär. Dat muss ee, dat muss ee wierklech soen. Ah, Hurensöhn. What the? De Milliounen Euro Auto hei geschrott. Sou, ech hu kee Führerschäin. Oh wow. Oh mein Gott. Sag mol. Dat war awer eng Zäit vun Disney, sou spéit 90er, do haten déi richteg gutt Lidder an de Filmer. Mhm. Ups, dat war ech. An ween hätt dat geduet? Do huet Disney e Film iwwer e weibleche Charakter gemaach, deen net wäiss ass. An et huet sech gutt ugefillt. An dat war, an dat war gutt. Jo, et war net esou gekënschtelt. Hu mer et elo? Oh Leute! Mee de Mushu deen huet et jo schonn. Oh Gott! An dat Ja de Mushu war de klengen Draach deen am Däitschen Schwarzwarenauto. Hä? Ja, ja. An de Mushu war jo net an der Realverfilmung dran. Ja, mega enttäuschend. Kanns an engem Mulan-Film ouni Mushu maachen. Dat geet, also dat géing ganz gutt goen. Ech wollt se nach een Ament verteidegen. Wou ech dat gelies hat, hunn ech gesot, ja okay. Mee wann se, wann Disney wierklech elo wëll an déi Richtung goen, weess de, dass de, dass se dat esou richteg, also eng richteg Realverfilmung draus maachen, déi Geschicht esou wierklech, dat ass jo en alen, eng al japanesch Geschicht gewiescht, ne? A wann se dat esou richteg esou Krichsszenario maachen, ne, an dat soll realistesch sinn, da passt deen net do dran. Jo, jo, ok. Awer de Rescht war wahrscheinlech net realistesch. Jo, mee do war eng Hex dran, do war Zauberei dran, dat huet kee Sënn gemaach. Dann hätt een och kéinten de Mushu dra maachen. Jo. Dat hunn ech lescht Kéier an der Dusch gelauschtert. Ech hat seng, ech hat seng, seng Playlist gemaach fir mat Lidder déi ee ka matsangen an der Dusch. An do war dat Lidd och dran. Ech géing jo do éischter Under the Sea gesinn. Under the Sea, Under the Sea. Och e Banger. Dat hu mer heiansdo lafen, wann d'Talia an d'Bidde geet. Oh, uewen um Hiwwel. Berg. Heibanne sinn och. War de Sebastian och nach cool. Dat war leider de Bot. Oh, ech hu keng Jo, ma Munitioun méi. sécher, wat hunn déi fir Waffen? Mäi Gott a mäin Här. Mäi Gott a mäi Pier. Dat ass awer cool Musterdéng gesiit. Och Mann! Ass e bësse Watchmen, de Rorschach. Dat ass nach alles net ideal. Ah, weess de, de Greenscreen huet 12 Euro kascht, ne? Eieieiei. Ass nach een do, Tom? Okay. Ech gi mol hei. Oh, wat maachen ech dann? Huel d'Kroun mol mat. Ja, probéier mol einfach hei ze entkommen. Under the sea, under the sea. Hannert eis? Ah nee, du bass dat wou schéisst. Ah du ëmmer. Ah ech hunn elo erëm 50 Schoss fir d'Scharfschützengewier. Sturmhügel. Klingenhügel, déi kennen ech. Ja kommen, hei kommen d'Wëllef einfach sou mat engem Tornado ugeflunn. Kenns du net Tornado-Wëllef? Eng Tornado. Eng Netflix-Serie Komm wech vun der Fënster, dat ass eng Tornado! Oh, eng Luut! Oh Gott. Oh, fick dech dach du uewen! Einfach den Héichstroummast ewechgeblose ginn. Oh, eng Luut! Nee, dat sinn einfach e puer dausend Volt, déi eng Kéier kuerz geschloss gi sinn. Dommt Gedéngens. Do ass nach een. Ech hunn iwwregens nach ëmmer keng Mail kritt fir Escape from Tarkov. Just fir, fir dass mer elo um Courant bleiwen, ne? Net dass mer den Uschloss verpassen. Ah, elo hunn ech d'Qualle kritt. Qualle is beste. Ech kenne just, ech kenne just Alge. Alge, Alge, Alge. En ass dout. D'Knossi. Wéi fiert do mam. Dat ass kee vun eis, dee mam Vëlo, mam Auto do fortfiert. Mam Vëlo. Op den Auto schéissen, op den Auto! Kaboom! Lo muss ech mech heelen, well dee mech mam Auto ugestouss huet. Frech. Dat ass wierklech frech. Under the sea. Oh, Hurensohn. Hei loung nach eppes Besseres. Hei loung nach iergendwou e Stéck Pizza. Pizza! Grosse Krabbe Pizza. Ist die Pizza für mich und dich. Sinn um Dierch. Ja, ja, Spongebob, dat ass Liewen. Oder och net. Ech liebe. Da ass awer nach een do. Liebe geht raus an Spongebob. Passt. Beim Bierg. Un de Sponge Minium. Beim Berg. Ja. Sou, Voilà. Ah, mir musse weider, hein? Habt mitgeholfen. Under the sea. I'm part of it. I'm doing my part. Ich brauch Shield. Oh fuck. Wéi ganz schnell. Ja, ech, ech ginn op, op déi aner Säit vum Séi, ne? Déi aner Säit? Ja, okay. Do ass nëmmen nach een Team. Oh mäi Gott. Tatsaach, just nach een anert Team. Ey, huel mär elo de Win. Winner, winner, chicken dinner. Hues de et gejinxt? Ja, ech och. Okay, Nee, nee, laf an d'Zon. Oh, et ass net gestaggert ginn. Oh, et hat enke geschloen. Oh, dee Huso. Oh, aua. Ah, zack, scheisse. Dann ballern. Okay? Oh, au, au, au. Alrighty. Qualle, mach was. Sou, ech sinn uewen um Berg. Ech ka lo ballern. Ech hunn der zwee Stéck gedroppt. Drëtten och. Oh. Feelt just nach een. Nee, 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 do ass nach. Ah, do. Ja. Nee, nee, meng Qual, meng Qual. Schwein. Bleib da. Bist ja doch wohl noch beim Bowling. Ja, all Kéiers wann ech äh, Strike man. Genau. Strike oder Spare? Spare geet Spare. Ech mengen dat geet net well d'Tina nach net do ass. Muss an d'Lobby goen, oder? Ah jo, du hues Recht. Waart, da kommen ech mat. Du wollt schon raus goen. Ich komme mit. Waart. Da kommt, da kommt einer mit. Hallo. Dir musst awer kuerz, ech muss hei nach eng Kéier puer, puer Ritter op d'Schnëss schloen. Ech kann elo net eraus. Gitt mer zwou Minutten. Wat laachs du dohannen? Mister Loris. Sou nit. Hä? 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 Ey, ech hun de Peter Griffin. Wieso gesinn ech hei, wieso gesinn ech hei een, een Wheel vun engem dee Glas ësst? Wat, wat, wat gi mär da fir Wheels ugewisen op? Du bass halt e Krommen. Eng Inder erëm. Hei ass dee Beräich mat de Bouncing Trees. Ah Tina ass Déngen, oh nee, Tina ass Leader. Oh nee, oh nee. Ja, da muss man Tina, da muss man beim Tina Server goen. Oder du muss muss kuerz op säi PC goen an et selwer erausgeheien. Ah, géi du dach kuerz op säi PC. Ja, well, hm, Flüster. Wéi wär et wann du einfach d'Grupp verlassen? Ja, du hues Recht. Nee, dat geet net. D'Spill muss nach eng Kéier desinstalléiert ginn. An op d'Teammates waarden. Nee! Ech hat gemengt, dir wiert schonn eraus, ech hunn dech nogejoint. Sou. Lull. Jetzt awer. Ja. Ass wor elo hei e Cliffhanger? Sinn ech hei virum éischte Boss? Elo kann ech kengem joine méi. Wou sidd der dann elo? Wou sidd der dann all? Ah, esou geet och. Allez op. Fettarme hab ich schon. Da mat dir. Wat dat doten dann? Ech hu Caps Lock dran. Ass dat wou ech virdrun op d'Tastatur geschloen hunn? Kéint sinn. Digga, lass. So mol. Grad de richteg gesot, ne? Ech ech weess net wat se mengt. Vu vu wou kennen ech dat deen Danz do? Ech mir kënnt et och bekannt vir. Ass et net Spongebob? Nee, nee, Spongebob ass et net. Wéi heescht deen da? Déi mussen unbedingt de Quallendanz dra maachen. Ja. Ja, ja, ja. De Quallendanz, du hues Recht. Ass en do, Jeng? Emotes. Hüftpfeffer. Hunn ech dech elo an eng Grupp agelueden? Oh, Mir sorry. sinn an enger Grupp. Jo, jo, ech wollt eigentlech beitreten, awer. Was hab ich denn jetzt gemacht? Menschenskinner! Hutt der héieren, datt dem Drake säin säin Mini-Drake geleakt ginn ass? Ja. Datt deen anscheinend guer net esou mini ass. Ech hu kee Bild dovu gesinn, deet mer leed. Ja, ech hunn, nodeem ech den TikTok gesinn hunn, hunn ech Waars de geduecht, recherchéieren? Ja, elo muss onbedéngt, hunn ech dat, hunn ech gegoogelt. Wat hues de genau aginn? Äh, Drake Dick leaked. Ja, ech wollt dat elo och elo wëssen. Mee keng Konkurrenz, ganz éierlech. Oh, ech muss de Ventilator méi eropdréien, heibanne gëtt erëm tropesch. Oh Mann, oder hunn ech Zuschauer verluer wéinst mengem, wéinst mengem Peniswitz hei? Dorunner wäert geleen hunn. Fragt man sich nachher immer, woran et geleen hat. Hüpfspeck loswerden? Nee, Hüpf. Pfeffer. Hüpfspeck? Ja, Hüftspeck. Kéis. Ma ech hunn, ech hu scho bereit gedréckt. Kéis! Hey! Emote? Von wo? Nenns dech da muer den Owend och Kéis oder wéi? Äh, ja, normalerweis schon. Normalerweis nennen ech mech ëmmer Kéis op der Wat hues du um Google aginn? Ja. Firwat? So nach eng Kéier. Fortnite Emote von wo? Ja, mee ech wëll wëssen, wou dat hüpft. Vu wou een den, den, den Fortnite hier Emote von wo? Ja, also, sorry. Sorry, dat ech halt weess, wéi googelt. Maach der näischt draus, ech hu virdrun gegoogelt warum PC kein Internet. Ah, gesäis de. Jo, wann ee verzweifelt ass, da mécht ee mol esou eppes. Jo. Es ist ein Fortbewegung. Ja, okay. Ah, dee gëtt et säit 2019, okay. Max, Max. Fortnite Shop. Aha, sie kann auch kaufen, würde ich spin, okay. Mir markéieren eréischt wann hie fäerdeg gelies huet. Nee, nee, markéier du. Ah! Dat ass aus Malcolm mittendrin, wou säi Papp. Ja komm, mir musse sprangen, Fissi. Wou säi Papp. Hues du da scho gegoogelt warum Tarkov kein E-Mail? Tatsächlech hunn ech dat. Dat ass dat ass aus Malcolm mittendrin, wou säi Papp Goen trainéiert. Oh jo. Dat ass sou witzeg. Wou hien total verzweifelt, well en net erausfënnt, wat deen anere méi schnell ass wéi hien. Jo, well deen Aarschlach leeft. Das ist Den Cheater. Wou hien einfach seet, das ist einfach, das, das ist einfach nur ein, äh, Ein Jogger. Einfach nur ein, ein banaler Jogger. Oh, merci, geile Scheiß. Dat ass déi bescht, dat ass, oh, dat ass, dat ass och eng Sendung, déi kann ech mer ëmmer erëm eranzéien. Shop ein. Ja, Malcolm mittendrin ass och einfach geil. Malcolm mittendrin ass ähm, quasi Viretapp vun Breaking Bad. Dat ass kee Witz. Ja. No joke. Tja, Gamora. Wer Gamora hei? Kaf dach, du domme Néckel do. E bloen Néckel, dee kennen ech. Domme Néckel. Cola. Ähm, um, um, um äh, Rollenger Weier kriss du och bloen Néckel. Dat ass d'Originalrezept aus dem Pitcher. Oh, ech wollt deen och killen. Tut mir sehr, sehr leid. Ech wollt elo snacke kommen. Flum. Ech muss déi Zeen eng Kéier kucken. Leeft dat Lidd dann do och? Well et héiert sech wierklech un wéi sou e Malcolm mittendrin Lidd. Ech hu mat enger Sendung ugefaangen an zwar mat ähm, Always Sunny in Philadelphia. Ech wousst net dat déi schonn 2005 ugefaangen huet ne. Ech hat där elo, ech hat elo iergendwann 2015 oder sou, awer. Kanns dech nach un déi bei Malcolm mittendrin erënneren, wou se deen, wou se dee mega Böller do hunn? Wou ja. wou einfach ausgesäit wéi, wéi wann Dag wier, wou ze explodéiert. hell ginn ass. Fir dat wier sou wéi geil wier dat dann stell mer fir jidderee sou an der Noperschaft what the fuck mir hu Mëtternuet wat ass da lo lass? Sinn och alleguer blann dono. Wann hat er gesagt, kann man wieder was sehen. Oh, das ist einfach legendär. Schon Quad fir hei, ja. Mann. Du, ganz vill, ganz vill Spiller, äh, ganz vill Spiller, ganz vill Schauspiller, déi ee sou kennt elo, hunn do, äh, hunn do ugefaangen, esou. Also ganz vill. Krass, mee de Bryan Cranston ass souwisou krass, ass einfach e krasse Schauspiller. Ja, ja. Gutt, huele mer Godzilla elo mol do. Et sinn, et sinn nach vill Leit, do war hie gutt, de Film kann. Dee war gutt, jo, de Film war awer. Hie ka jo net fir e schlechte Film. Och elo an Argylle spillt hie och mat. Leider do de Film halt einfach mega schlecht. Gutt. Dofir kann een net. Mee da gouf et jo och nach In the Middle, dat hunn ech och gekuckt. Dat do war den Hausmeister vu Scrubs dobäi. Déi war awer net grad esou gutt. Awer déi war och net schlecht. Huet och Spaass gemat. Bryan Cranston wollt jo eigentlech och dass deen deen säin eelste Jong spillt bei Malcolm in the Middle, dass dee bei Breaking Bad den Jesse Pinkman spillt. Ah cool. Ech weess awer elo net méi firwat dat näischt ginn ass. Den Frankie Muniz, also de Malcolm, deen ass jo elo, wat wat steet den Daytona, also Daytona, ja wéi heescht dat elo? Ass et Daytona, heescht dat esou? Wann en Daytona fiert, dann heescht dat esou. Ja ech ech wosst, war mer net sécher ob Daytona just een Grand Prix dovunner ass oder ob dat den Numm vun NASCAR der mengs de? NASCAR, genau. NASCAR. Do gëtt et och eng Serie op Netflix, hat ech gesinn. Ah, NASCAR ass och cool. Also NASCAR. Ja, dat ass manner Hightech, ne? Dat ass. Dat ass nëmme Wandschied fueren. Nëmme Wandschied fueren an déi och déi Klappen drun, wa se sech dréinen, dat se dann erëm riit gedréint ginn, dat ass scho cool. Dass dass se net koplabunt. Jo, jo, se sech net iwwer net esou schnell iwwerschloen op alle Fall. Ass jo deen eenzege Rennsport déi en Playstation Hack am Real Life genotzt hunn ne? Hey. Mat wat? Ah, jo, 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 laanscht d'Mauer fueren da, ne? Laanscht d'Bande fueren. Ja. Huet se einfach gewonnen. Se irgendwie 15 Plazen hannendrun, se einfach laanscht d'Bande gefuer. Éischte ginn. Iwwerhaapt Rennsport, wéi fannt der dat da lo bei der. Dat war jo, mee dat war jo gepatcht ginn am Nesca Spill. Ja. Op der Playstation. Well d'Leit gesot hunn, dat ass voll onrealistesch, dass een domadder einfach gewanne kann. An de Rennfuerer huet einfach am echte probéiert an et ass einfach gaang. Do war nix onrealistesch. Et huet funktionéiert. Se war nach net duerch d'Zillinn, do war et scho verbuede ginn. War et schonn net nach eng Kéier. Also soe mer elo sou, hir Course si elo technesch net usprochsvoll. Also et ass jo nëmme Vollgas, ne? Jo, mee 320 permanent. Jo, dat ass ustrengend ass et bestëmmt, ne? Also ech well, ech well lo net soen, ech well net soen, dass et net usprochsvoll ass. An d'Accidenter sinn net ohne. Och do dee Wandschied notzen, sou dat ass alles, dat ass schonn alles. Ja, jo, awer elo, elo. Dat huet schonn alles. D'Strecke sinn net usprochsvoll, soe mer sou. Mech interesséiert et halt einfach net. Mee wéi fannt der da lo dat bei Formel 1, dat déi bal kee Lack méi hunn, mee alleguer just nach, dass iwwerall just nach de blanke Carbon gesäis? Ass mir egal. Hä? Ass mir egal. Ah jo, dat féiert awer dozou, dat d'Autoe bal all d'selwecht ausgesinn. All schwaarz. Haaptsaach et fiert kee méi mat engem russesche Fändel. Nee. Mee den Déngen, Visa Cash App Auto gesäit gutt aus. Och wann den Numm ëmmer schäiss ass, awer. Nee, ech huele mäin Auto esou. Oh, jo, oder esou. Fiers du en Honda Civic? Nee, dat ass een. Kaméidi, kënnt net vum Fleck. Ja, lauschter mol. Hey! Oh, pardon. Oh nee. Tja. Tschüss. Komm, mir gi lo eis lo mol eisen. Oh. Hei, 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 do ginn der. Do ginn der? Ja, ja, ja. Hier, hier, hier. Hä? Awer och hannert eis. Ey, hannert eis sinn och. Hei bei der Tankstell. Oh ja, komm mir lafen lo mol hei beieneen an dann kucke mer do weider. Oh ja, do kënnt och een. Au, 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 au. Eminem ass scho. Ech sinn down. Ah, fick seng Mamm, da kommt se vun 3 Säiten hei. Ja, ass jo dat wat ech gesot hunn. Putain, vu wou Krëppel do? Lo geet hatt hei sténkeg hei. Ech muss mal akafe goen. Ach Mann. Ech war jo gudden, de gudden Dag dofir ausgesicht, Samschdes. Sonny, dat gutt Nuecht. Check mal no nach dein YouTube Channel. Johnny Chicago. Du Quetsch. Ass Johnny, Johnny Chicago. Drag halt Schlëss. Ja, sou kann ech mech och nenne beim Bowling. Johnny Chicago. Nuecht. Äh, Nuecht? Ween och ëmmer. War hei den Sonny Dingsbums. Sonny Dad. Ah. Kanns dech och Fintentisch nennen. Wéi? Fintentisch. Fintentisch. Fintentisch, egal wat. Oh, pass op du! Hei so du net egal wat. Dat war dem David säin Numm beim Lasertag. A wann d'Fransousen dat musse virliesen, dat ass witzeg. Fenten, äh, Fententisch. Fenton. Tina, wéi geet et? Ah jo, sou liesen se et jo vir, dat ass richteg. Dowéinst huelen ech do ëmmer Nimm, déi se gutt virgelies kréien. Ah, Lasertag, dat kann een awer och mol eng Kéier erëm man. Oder nenn dech muer de Schéinen. De Ah Shiny. jo, de Shiny, ja, ech kann dech och de Shiny nennen. Oh Power. Umpa, Lumpa, Babbeldibu. Loris huet och einfach grad e Bols vun 180 wahrscheinlech. Wou fléis du dann hin? Mir schwätzen hei iwwer Fintenteeg an a Shiny an An hee Oompa kämpft hei, Loompas. hee kämpft hei ëm säi Liewen. Mike, hues du meng Plaz elo ageholl? Jo. Okay. Ech wollt dech ehrenhaft vertrieden. Hues, jo hues jo anscheinend net, well du bass tot. Lo schon. Wow. Putain. Ina, wierklech. Mhm, ech war et. Ech hu keng Muni. Also am Stream huet een et net héieren. Achso, nee, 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 ech. Ech hat elo wéinst eppes anescht gesot. Ech hunn dat tatsächlech elo net héieren. Ok, mä da sinn ech berouegt, well ech hat geduet, se misst jo awer normalerweis och am Discord gemute sinn. Awer et huet awer elo esou gutt gepasst. Ech weess ëmmer net vun wou dat Emote ass. Ass schonn, mee ech wëll dat nach bestätegt kréien. Denger Box. Ah, ciao. A menger Box? Nee, do fannen ech et net. Oh. Eieieiei. Wéi wann et express wier. Firwat fannen ech keng Muni? Sou, mir kucken dem dem Loris elo mol nach no wéi deen de Win hëlt. De Ruin? Oh! Oh, eieieiei. Loris, dee kënnt dech bumsen. Ja, mam mat Katanas. Kitanas. Du wurdest gefickt. Oh si awer och, an dat zwar guer 4 mol vu mir. Ha! Ha! Fortnite Business Hips. Okay, sou heescht dat. Business. Ech muss do lauschteren. Umpa lumpa dumpa di du. Oh, was ist dat do? Rom. Wee. 347 Level. Also wann dee leschte elo nach géing Ready drécken, da kéint mer och déi nächst Ronn spillen. Net schnell an heemlech. Äh, jo, bon. Ech fannen et misst et misst an de Spiller einfach iergendwéi eng Hey, ech sinn Funktioun dach ginn, warten auf den wou wous de engem Gruppelanführer. Ech hunn dach Matspiller bereit einfach gemaach. d'Recht ofhëls de Oh Bereit-Button ze mäi notzen. Gott. Dat ass richteg. Einfach sou sees, Leef deen mat dem huet kee Spill. Recht fir do iergendeppes ze betätegen. Wann d'Majoritéit bereit ass, ass heen och Ah. bereit. Oh mäi Gott. Dance Monkey. Monkey. Äh. Boy. Hei do mécht een Gangnam Style, dat ass méi méi menges. Yeah. Ah, der matkritt, Disney huet jo elo en Deal mat Epic. Yo. Nee. Da weess et elo. Gi mer bei de Grand Glacier. Oh jo. Nee. Okay. Mee da kommen doudsécher super vill Disney-Charakteren a Fortnite. Ah sou. Oh, Donald Duck. Jo. Jo gutt, Star Wars hunn se jo schonn. Oh, mam Dagobert, dat wier jo gäil. Ach de Goofy. Goofy Doofy. Mam Pluto. Verreckt. hues du dann do? Kanns mech net Oh, de Quack der Bruchpilot, deen hätt ech gär als Skin. Jo, ech hat lech Kéiers erëm gekuckt, ech hat lech Kéiers op Disney Plus gekuckt, dat war guer kee beschassene Pilot, gell? Dat war am Fong e richteg gudde Pilot. An dat war och kee Vollidiot. Ech hat dat, ech hat deen als Vollidiot sou an Erënnerung, mee deen ass anscheinend am Fong ganz zimmlech krass, de Quack. Wieso hast du den dann als Kand so als Vollidiot ofgespäichert? Falsch, falsch Datei. Wahrscheinlich. Reklam zu Suicide Squad, willst du mich verarschen? Dat ass och ee Spill wat net gutt ass. Ach, das schued, gesäit gutt aus ne wann so. Äh... Oh sécher, gut, gut. Gameplay Trailer dovun kucken. Ja, ech fand gesäit super generesch aus. Ja, verschidde Cutscene sinn halt witzeg. Mee se bréngen de Batman ëm. Sinn super vill Saachen déi guer kee Sënn maache gell, well et spillt jo souguer am am Arkham Universum ne. Jo. Si super vill Storyelementer dran déi kee Sënn maachen. Huet sech een also net vill Gedanke gemaat em d'Universum. Jo, Rocksteady si jo och net méi déi Rocksteady déi se an der Zäit waren. Dat si guer net méi déi nämmlecht Entwéckler. Avengers Game war och net gutt. Dat war en anert Team. Jo jo. Mee Guardians of the Galaxy Spill dat war mega. Dat huet richteg Spaass gemaach. So. War ass ee vun de wéinege Spiller an de leschte Jore wat ech wierklech duerchgespillt hunn. Et huet och net ze laang gedauert. Oh, das ist... Gi mer an de Bunker, wéi wier et? War schon duenen. Ah sou. War dir allen zwee schon duenen? Ja. Dat hunn ech guer net matkritt. Ech sinn, ech sinn iergendwéi net ganz opmierksam grad. Bass de Mate? Ass dat dran? Äh, ja, ofgelenkt virun allem. Ninja Turtles Dingsbums. Oh, komm, mir huelen eng Pizza. Ey, jetzt kommen die Hero Turtles. Wat mécht Pizza? Schëld. Äh, Schëld an Heal. Komm, schon mal puer Stécker mat. Oh, da kommen welche. Das Kume. Jo, nach Munitioun, dann sinn ech zefridden. Se beweegen sech ewech. Also hm. Déi selwecht Waff géint déi selwecht, also eng Waff géint déi selwecht getosch. So. Ech sehe se nicht. Ah, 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 nee. Oh merde. So, an dunn no eng Ronn Tarkov, he? Nee. Da maache mer dat eng Kéier, wann de Mike seng Mail kritt huet. So, dann du kriss déi elo all mateneen. Also. Das gëtt echt, du kannst ufschenken. Uschenken, ufänken. Ich hat enke geschoss. Nee, nee, hei gëtt wierklech geschoss bei mir. Dat ass, dat, dat war net, dat ass net vun dir. Bass du dann? Ah, du awer. Ah, du awer. Oh, wäit weg. Attack. Déi wëllen de Boss hei leeën. Wieso sëtzt du no un der Kamera? Was soll lo lass? Konzentratioun. Ja. Konzentratione. Oh, sole mio. Hei si Steps. Ech hunn och mol d'Opléisung vun der Kamera gewiesselt, ne? Do gesäit dat Ganzt och e bësse méi schaarf erëm aus. Voll scharf. Scharf gebraut. Mein lieber Scholli. Mein lieber Herr Gesangsverein. Also mal. Kräiz op der Kierch. Wat balleren déi dann sou vill? Als Kand hunn ech ëmmer Kräid op der Kierch verstan. Hunn ech mer ëmmer virgestallt wéi iergendeen mat Kräid op d'Kierch. Döner mol. Oh oh. Ja, Häuf. Tjo, das war's. Ja, wir hunn eist Kopfgeld geséchert, also. Steht den. Oh, wat, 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 Alter, 300 Damage müsste man dem Kopfschuss. Do war jo scho bal ze easy. Op man mer lo en zweete Save op, ne? Oh. Bin ich gut do. Ass gutt. Was für en Saft? Orangensaft. Einfach Orangensaft. Blöd. Sagt er was für en Saft? Turn up. Turn up. oh. Äh, ja. Oh, dat hunn ech ganz vergiess, dee random Turn up do dran. Turn up. Einfach Orangensaft. Dat ass schon, schon, schon witzeg. Das, das, das ist zum Brüllen. Ich lieb den Typ. Héiert ee keen ausser dech? Jo, déi aner sinn och relativ lues, gell? Do schwätzt momentan och keen, ne? Nee, ass okay. Dach, de Mike, dee schwätzt. Oh. Mee et geet jo ëm mech. Sympathesch. Sympathesch wéi eh und je. Oh, oh. Oh, oh, oh. Gëtt do geschiselt? Ah, do hannen. Oh mäi Gott. Ja, eng Kéier kréien ech gesot, ech wier ze lues, da kréien ech erëm gesot, ech wier ze haart. Ma leckt mer dach all. Ey! Entscheet iech! Kanns de Toun och einfach anstänneg astellen. Ah. Turn up. No, du iwwer. Du iwwer, so. Du hannert der Heck. So nit. In oh, so nick. Turn up. Mee Robin, wéi fënns du dann mäi Greenscreen? Ja, en ass nach net perfekt ausgeliicht, mee okay, grad gesäit en och elo net esou gutt aus. Mécht mech fäerdeg. Mee na, esou geet dat dann e bësse Wat besser. wëlls du, du Krëtin? Oh Mamm, oh Mamm. Esou schlëmm ass säi Greenscreen awer och elo net. Nö. Ass zwar wäit vu schéin, awer. Oh mein Gott. Kacke am weit Distanz. Oh nee, ey, hat ech wierklech just zwou Kugelen an der an der Dénge. Gefillt. Wieso hunn ech da néierens Munitioun dran? Wat ass dat do dann? Schön. Nee, ass mir gutt. Oh, mir musse weider. Ass jo belastend dat do. Läuft haut. Oh. Oh, schon net falsch Preset um Controller. Jetzt geht's. Mal déi lo sichen. Oh, et ass nach een do, dee kann ech net hunn. Ja, ech, äh, wou ass en dann? Ah, hei ass en. Ach, fang dach do rop, du domm Louder. Hëpp. Du Luder. Einfach doof. Dick und doof. Ja. Wat sinn dat hei fir. Sou kann ech mech och nennen beim Bowling, dick und doof. Wéi selbst, wann een net iwwer sech selwer laache kann, wéi. Sou, lo hunn ech endlech Da mol maan et déi Harmonie aner. hei. Da maan et déi aner. Jo. Sou. Let's get ready Ech to kann, ech rumble. probéieren déi Software awer och eng Kéier aus an dann kucken ech wat elo besser ausgesäit. Zum Snowboard hei. Weess wat mech bei dir richteg triggert? Wat? Du kucks aus dem Bild eraus. Ah jo, jo, ech hat virdrun hat ech se nach gespigelt, mee dunn hunn ech eng hunn ech se nach eng Kéier nei agestallt an du war se net gespigelt. Du hues Recht. Spéigelt. Ech wollt se spigelen. Ech hat dat richteg agestallt. Mee jo, dunn hat ech dann d'Bild. Oh Dreck. Mä hallo? Genéck gebrach. Hues du geknurrt? Knoblauch! Also op déi Insel hätt ech elo scho Bock drop. Wéi? Déi Déi Insel. Insel, do hätt ech elo scho Bock drop. Ja. Wehe du stierfs. Wieso soll ech dat da maachen? Verführe einen kaum zu schaffenden Vollführer einen. Kann een hei kucken? Tatsaach, ah nee, Okay, dat ass Englesch. Ich Ich kann och dauernd op mäin op mäin äh, Streamlabs kucken fir mäin Streambildschirm kucken fir dann ech op d'Bild kucken. Nee, dat ass näischt. Dat scho 4 elo wéi ne? Sinn der Kucken herno. drüber. Ech, well da geet och ass et och besser mam Chat, well da kucken ech och an déi richteg Richtung fir an den Chat ze kucken. Da gi mer op, géing ech soen, oder? Jo, ech ginn och op. Ass Ciao. kee Rift do? Dach, Jo hei. gutt. Wou ass deen? Äh, hei sinn der schonn. Ah, super. Ma och. Oh, belastend, ey. Hei ass e Rift. Okay, ciao. Dann do mécht hatt. Ach sou, da sinn elo erofkomm, oder? Ja, ech. Ech hat Angscht. Ah, deng Mamm, du. Ah, nein, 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 nein. Ah, fuck. Du Kratzbock, du. Ah, ech gelauert. Oh, schmeck schon Hallo. Scheißdreck. Ech hat geduet, wat du lo Ah, vun uewen fuck, am Rift das kënns, am kéint ech mech vu säitlech eropschläichen. Scheiße. Hun ee kritt, ne? Pulivka. Has den, has lo, has ee gefinished lo wéinstens? Muss dech konzentrieren. Ja, uh, Oh. uh, uh, ja, So. ja. Oh, pass op, do kënnt ee bei dech. Obwuel, nee, deen, äh, dee gëtt geretzt, mengen ech. Ah, ja, déi fëllen hiert Schëld op. Peter, fal net erof. Dat gi wéi elo. Ah. Wieso stoppt ah. Stream dann ëmmer? So. Nee, wann ech dat Wénk gesäin, dann ist dat schlecht. Oh mäi Gott, do ginn einfach d'Aperhoer erop an dann was soll lo futti. Oh Mann. Uh! Ah! Allez! Was? Was pur hei. Oh, so. Bass Dat du deet eng jo wéi Star? beim Nokucken. Nee, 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 nee. Oh. Schade. Schade. Schade Schade. Schokolade. Ade. Wëll nach ee, wëll nach een eng Kéier an de Rennmodus goen? Oh jo. Oh, de Meister Splinter kriss de hei als Skin. Ah, komm, ech gi mol an d'Lobby an da maache mer eng Course, mengen ech, oder? Soss géi mol an d'Lobby an da maache mer eng Course. Voll Bock drop. Hab ech, hab ech Lust drauf. Ah, lo maan ech mol hei. Mehr U's gesichert. Verwalten. Es gibt So, immer, du bass lo mol wa, immer noch Gruppenführer. was zu tun, Meister Splinter. Du bass Grupp Gruppenführer. Saison 0. So. Ah, mehr, merci. Ech kucke just nach eng Kéier schnell, äh, wat ech brauch fir d'. Ja, also muss ich mal Battle Pass hei kucken. The OG Gun Game, okay. Yacht. An dann? Bis demnächst. Oh. Ah jo, du Obwohl. schaffst wohl. Ja. Ah, uh, dat, oh, scheisse. Bind. Das ist ja belastend. Nee, äh, Aufträge. Däi Gesiit. Mäins? Nee, de Mike. Ah, okay. Wieso? Das ist mein normalt Rapsgesicht. Ach, do sinn d'Opträg dofir. Ah, mat Us schalten ech déi Saachen all fräi. Kéis säi Gesiit. Okay, Aufträge anzeigen. Ah, lo huet se net drop reagéiert. Säi Gesiit. Oh. Säi Gesiit! Ah, geet dach. Wéi geet dat da mat dem Greenscreen? Du kriss e Greenscreen? Nee, wëll kee kafen. Äh, Ja, da muss awer schon ha. Ja. Oder Nvidia RTX. Ja, schon eng krass RTX, Alter. Eng 3060 war et. Ech weess et net méi. Déi misst ech och Ja, ja, ech weess et RTX. awer. Eng dickes Ding war et. Eng Knarre. Fir eng 3060 ass zwar keen, also géing ech elo net als dickes Ding bezeechnen. Oh, Dat ass awer scho grouss. Ah. 4060 géif och nach dra passen. Oh, dat do ass erëm eng Streck. Oh. Ass nach genuch Plaz hei um. Scho guer net méi wéi et geet. Den Lech ass net matgespillt schon. Nee. Prost. Den Arthur. Oh, Scheiß. Kéis. Oh Mama. Oh Gott. Oh Scheiße. Oh, oh, dat war awer knapp. Oh merde. Ech weess net méi wéi se wéi se Riffs mat X. Nee, ech Respektiv op der Playstation mat Quadrat. Nee, wéi s du um Plafond fiers. Ah, och mat X. An dann an déi Richtung drécken, wou s de hi wëlls. Also och mat Quadrat. Ah, okay, dat hunn ech mer absolut verkackt. Nee, et ass och just mat Véiereck. Naja, Véiereck, ja, jo, op der Xbox ass et mat X. Wat do dann? Quadrat sot ech. Nee, du soos X. Ja, well op der Xbox halt X ass. Ach, Du has Scheiße. Quadrat gesot, du soos X. Wat ass dat do? X op der Xbox ass op der selwechter Plaz wéi de Quadrat. Oh, Ja, mee du hues net Quad. Ja, ech hat X gesot, jo, jo, well ech grad eng Playstation, äh, eng Xbox One hat. Hei fir eng Dreckstreck. Mann. Wou späiss du dann los? Schon mol déi aner Wee. Was ass dat do da fir Schäiss? Wéi laang muss dann do fléien? Oh fuck. Ok, Äddi Lynn, tschüss. Ech hu lech als Alf gekuckt, dat heescht och Lynn. Sorry. Ciao. Do ass zwar wierklech näischt grad, mengen ech kann ech dat Oh jo, sécher. Oh fuck! Ah, mega! Siwente! Do weess ech erëm wéi et geet. Ja komm, do geet och nach eng. Ah, du bass natierlech mam als hien ass natierlech als Lewis Hamilton gefuer. An wierklech nach op déi zwee lescht do waarden. Gëtt dann nächstes Rennen. Sou, dat wier dann lo Dräieck. Rücken Ja, ass direkt. Den Arthur. Egg Egg with no salt. Also hu mer dat lo synchron virgelies, dat ass sou schéin. Ja. Du méchs mer e bëssen Angscht, mir schwätzen nicht wéis ëmmer zesummen. Säis mol. Kann deng Gedanke liesen. Dat ass beängstegend. Diable te pink, pink, pinke. Jo. Diable te pinke. De Lil Whip. Laurent Schiltz, wien ass dat? Laurent Schiltz kennen ech net. Wer bist du? Ginn och waarm meng Luucht uewen. Hä? Wat wéi ass heen dann? Sou komm lo huele mer de Win. Oh mengs de? Ja ech denke schon. Ech mengen net. Also ech net. Ech hu scho Gas gedréckt. Ech hat gemengt dat wier de Countdown vun der Course. Ass dann net gutt. Ech hat 77 Prozent, also net mega, awer net mega scheiss. Oh, dat hei ass eng gutt Driftstreck. Oh! Ah shit. Ach Scheiße. Ech kennen déi och guer net. Jetzt si vill Strecken dran, ne? Also. Alter, dat ass ja eng mega Streck dat hei. Oh, it's not with me. Jo, Mammo, Mammo, Mamm, was der Teufel, weg. Allez. Ech sinn elo op den Daach gesprongen. De Win huelen ech awer net. Nee, also ech weess net wat déi do zesumme fueren, awer si krass. Dat läit éischter un deem wat ech zesumme fueren. Hey! Wenig Akku, dat ass natierlech schlecht. Nein! Awer Drëtter. Siwenten erëm! A wat sinn dat do da fir Krätz-Ronne gehat? Kommt gutt. Ja, ech hunn bemol tëscht mega verkackt an du sinn se aus dem Gedrécks net méi eraus. Den Derek huet e coole Skin. Oh hei wëll eng Ronn. En ass waarm, déi Jong. Ja, scho. Ja, geschwë kënnt de Win. Mir hunn och grad Ranking un, ne? Seriö? Och Ja. ech mengen et geet nëmme mat Ranking dat hei. Nee, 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 geet, geet och Nee? ouni Ranking, mee dann hues de Schwieregkeeten zu der Lobbyen ze fannen. Ach, hei ass mer de Ranking och zimmlech egal. Ech brauch awer Das hast e du Rang nicht vun R1 fir de Skin, äh vun R1, vu Gold 1 fir den, fir de Skin. Ech sinn Silber 3. It's a beautiful life. Beautiful, beautiful world, I need to know. Och schwiereg dat do, he? An wat kréie mer? Eng op de Bak. Eng op Zucker. Ech muss lo demnächst mol kucken mat mengem Papp wéini ech an Hamburg ginn mat dem. Kennst du dee Video Papa, was kriegt man wenn man Bier mit Wasser mischt? Ein paar aufs Maul. Ja. Ja, ja. Wieso hunn ech déi kleng Kakahuett hei? Oh nee, ass dat scho rëm sou eng Kratz. Ass déi nämlech wéi vu virdrun? Oh, dat ass déi selwecht wéi virdrun, oder? Ja, ech mengen. Oh nee. Oh, 95 schon eran. 40 Prozent Start. Mann, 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 Mann. Ja, ja, ma huel dach direkt all orange Mauer mat, déi s de fënns, domme Vull, wou s de bass. Nee, nee, ech sinn, ech sinn do laanscht. Oh, oh, oh! Dreck! Lecks miosch! Ui! Ech hätt gären dat een e Podracer Spill erauskënnt an oder dat dat fir dat dee wou ech hat dat deen e Remake kritt. Deen huet e Remaster, brauch just op GOG erofzelueden oder op der Playstation. Oh mega! Dee kanns de haut nach spillen. Awer just Remaster, gell, net just. Jo, mee egal, deen huet jo awer bestëmmt besser ausgesinn wéi dee fir d'N64. Oh nee! Dat war e gäilt Spill, dat huet richteg Bock gemaach. Oh Kretz. Wéisou sinn ech denn hei da lo? War eng richteg einfach Streck dobäi, déi ass wierklech nëmmen am Krees gaang. Mee do has de verschidde Pods, déi haten Flammenwerfer do, déi konnte jo, haten jo all iergendwéi Ugrëffer. Halt bësse wéi F-Zero, just cool. Oh oh. Also nach méi cool. F-Zero ass scho cool. Oh putain, dat do kann da wierklech net sinn. Wou fiert deen do hin? Oh Merd. Hä? Hä? Oh, moin. Net opreegen, relax. Nee, dat do kann ech net relaxen. Oh, véierte! Wéi knapp war dat do dann? Denk an Allez hop, si mer läschen hei. Äddi. Houere Dreck. Nee, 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 do kommen der nach hannun. Also wa mer elo nach eng maan, da ginn ech éischten. Nee. Ach. Ach komm, ech hat gemengt, ech géif haut nach Gold 1 ginn. Nein. Ech wësst wann ech muer fannen wou d'Bullen hifléien. Ech weess et net, du wäers awer e puer Hannen Klätz hinner treffen. war Jong deen hat dem Kontra steet. Bass net gutt am Bowling, ne? Et hänkt dovun of, keng Ahnung, war scho laang net méi. Soss muss den Dinosaurier siche goen. Oder ass et en Elefant? Ech weess et net. An d'Gatter eropstellen. Deen ass süß. Jo, deen ass süß. Kuck, wann ech lo hei mäin, mäin Greenscreen eréckdréinen, da gesäit een meng wäiss Mauer. Wow! Oh nee, net scho rëm. Wat kréie mer do? Ech däerf net ze vill rappen. Ech hunn eent, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs Neel dran. Oh, hier geht es nicht weiter. Neegel. Ech si erëm erausgeflunn. Firwat? Pech, ne? Oh nee, muss nach géint hee fueren, kann net sinn. Ah Mann, ech sinn aus dem Match geflunn. Soll mer rausgoen? Dat ass wieder wëld. Dat ass mer elo puer mol geschitt, dat ech aus dem schäiss, dat ech aus Matcher erausfléien. Fueren déi hei elo nach? Si direkt fäerdeg. Ma dann kann ech iech net nokucken, ne? Ah, ech sinn eraus. Gesäis du wéi ech sinn? Jo, du gesäis mol wéi ech sinn. Ah, so. Hey, jetzt kommen die Hero Turtles. Ja, Aufträge anzeigen, dann weis mer meng Aufträge fir Turtles. Mä dat geet hei net, well mer elo am, oder? Dach, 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 dat kann ech scho kucken. Äh, mee wou sinn dann d'Opträg vum Schluss kréien? Ah, hei. Mee. Ja, déi ass e bësse lame. Dat ass eng Schredder-Gittar. Äh, Us, net Us. Oh, de Gleiter ass ja cool vun den Turtles. Deen ass äh, Turtles. Turtles. Voll konzentréiert, dass du pass op grad kuckt do. Ähm. Ah, fuck. Oh, oh. Ech mengen Turtles Skins géifs de och kréien, mee du kriss nëmmen de Shredder als Skin oder wat? Ja, kriss och Turtles. Oder déi si lo schon erëm aus dem Shop eraus. Ah, am Shop villäicht. Ah, okay, ich Scheiß. Ah, hei Turtles. Awer nëmme Platz. Ah, ech hat gemengt du géifs se am Battle Pass och kréien. Nee, dann ass et nach net dowäert. Nee, ech sinn kee sou en Turtles-Fan. Am Battle Pass hat ech se matgeholl. An d'April. Ok. Deal. Dach, den Meister Splinter, deen wier nach cool. So mol. Wat? Ech hunn e flotten Auto kritt. Ween? Ech? Nee, dat ass esou en Déngens fir op de Réck. Oh merde, ech hat scho geduet. Leider nicht du. Nicht bereit. Ja, dann muss ich mal bereit, ne? Ech si bereit. Bass, bass bereit. Ja, mir, ech hat déi do, mir haten déi do jo net matgemaach. Okay. Wéivillte waars ginn? Drëtte. Drëtte. Da gëss de lo Éischten. Schadenfroh. Dobäi fand ech Drëtte mol net sou schlëmm. Nee, ech war Véierten, dat ass bal Drëtten. Mee du weess, zweeten ass traurig. Zweeten ass schon, zweeten ass schon den éischte Verléierer, ne? Oh geil, Bru, ech drénke lo Bru. Bru? Bru, Bruder, Bru. Bru? Ah, Spruddel, ja okay. Ech kennen Iron Brew, dat kennen ech och, dat ass e schottescht Softdrink. Deen ass richteg, dat ass richteg lecker. Oh, sprudeleg. Äh, wien hunn ech ëmmer gedronk? Deen och sou eng rout Fläsch. Badra, nee net Badra. Eng rout Fläsch? Ja dach, kann awer Badra sinn. Badra ass gring, oder? Dreck. Gouf se am Aldi, krus se emol, oder? Huel de Perrier, do gees de ab. Jo, an do muss ech ëmmer un Spaceballs denken. So, ech si lescht Eeleften, entschëllegt. Ech wollt mech lo hei net méi schlecht maachen, wéi ech sinn. Wëlls du? De Kéis, däi iwwerhëlt lénks, dat war riets, dommen Topert do. vill Plaz fir ze driften. Nee. Uh, dat do war ze fréi ugefaange mat fléien, mengen ech. Ah, hie flitt erop. Okay. Déi Course maacht scho Bock. Also. Mécht mer méi Spaass wéi original Rocket League. Mol. Sinn och echt net gutt a Rocket League. Ausser wann ech mam Robin zesumme spillen. Scheisse! Oh, Mann! De sechsten! Oh Gott! Just net, Mann, ech war bal Éischten. Kuck der dat, kuck der dat un! Shadow Ranger! Kuck der meng, Alter, déi kuck der selwecht eis Zäit wéi Zäiten du! un! Freck, den hunn ech awer gutt An kritt, deen do. Plaz eent, kuck der dat un! Ja, kuck mech, mech op de fënneften, dat sinn och just 6 Sechstausendstel. Nee, 6 Sechshonnertstel. Jo, wéi nennen ech mech da lo beim Bowling? Den Dude, ech ka mech och den Dude nennen. De Do awer och Camembert. dat richtegt, dat richtegt Gezei un, ne? Ey, ech hunn e Bowlinghiem, dat gëtt mer ugedoen. Dat gëtt mega. Ech mengen, ech hu souguer zwee Bowlinghiemer. Jo, ech hunn zwee Bowlinghiemer. Ech hunn nach. Jo, déi zwee der hunn. Nee, dat eent hunn ech nach bei mengen Eltern. Oh, kann ech och siche goen. Da si mat Flamingoen drop. Oh mein Gott. Oh, nenn ech Flamingo. Flamungoen drop. Flamungoen. Muchos gracias, mucho. Muchos gracias. Ech sinn d'Lini. Linchen nennen ech mech. Dat ass awer elo déi lescht, oder? Ech menge schonn. Dann geet och duer fir haut. Klatz, Dima, Katzi, Tatzi. Wat? Klatz? Soss elo esou? Nee, Dima, Katzi, Tatzi. Du héiers och dat, wat s de héiere wëlls, he? Dani Humilde. Okay. Bobs, Bobs, Bobs. Let's get down to business. 90 Prozent Boost! Wat ass dat do denn? Ja, mir fléien iwwert de Boost, dat ass och gutt. Oh. Oh oh. Ah du Sch. Was? Wat ass dat do? Wat ass dat do? Wow, déi sinn zwar tricky. Oh so. Wat ass? Sinn ech laanscht dech geschoss? Boah, dat do ass eng Kackstreck. Eine Hurensohnstrecke. Wees de? Die Hurensohn. Ach du Schei. Marc. Oh, dat do ass haart. Oh! Spill déi Streck wanns de gesoff hues, héier. Gesoff? Ma jo! Hei. Ah jo, du waars jo net doheem. Nee, ech hunn net gedronk owes. Nee. Kein Bock, kein Bock. Dach, just de Muskatwein, méi net. Ween ass dat do niewel? Hei. Oh, d'Mauere sinn do fir se matzehuelen, ne? Ass dat esou? Crashen, crash. Nee, dat gëtt et dann net. Ech war déi ganz Zäit Drëtten. Mann. Oh, hei Zweeten. An? Deen Hurensohn, ey. Sou. War dat. So, du mal et. Vu mär aus kënne mer nach weider man, he? Ma ja, lass. Ma dann go. Fuer duer. Mann. Ja, ech wëll awer och nach een, op d'mannst eng Kéier Top 3 kréien haut, ne? An ech wëll nach iergendwann eng Kéier gewannen haut. Mäi Schlof, mäi Ech war déi ganz Schloftracker Zäit seet éischt, mer, gell. mäi Schloftracker seet mer, et wier Zäit schlofen ze goen. Oh, däi Schloftracker huet vu Tuten a Blose keng Ahnung. Ech huele mäi Schlof ëmmer op. So, ne, heiansdo maachen ech komesch Geräischer während dem Fueren. Während dem Fueren? Äh, während dem Schlofen. Well ech fueren och, well ech mech do heiansdo opreegen. Well s de do aschléifs? Nee. Ech wëll lo net soen, ech wier nach ni während dem Schlofen agefuer. Mä hat der dat nach ni sou Sekonneschlof? Oh. Hues du dat lo net héieren? Wat? Ech wär nach ni während dem Schlofen agefuer. So mega. Ech hun just agefuer. Was ass dat da fir e Kauderwelsch? An zerschwätzt einfach weider, wéi wann näischt gewiescht Ech hun, ja, ech hun net mat, ech hun net matkritt. Während dem Schlofen agefuer. Ja, während dem Schlofen mech ageschass, dat héiert sech bal d'selwecht un. Oh nee, héiss. Dat ass mer och scho virkomm. Ah, dat ass déi gäil Streck, oder? Nee, dat war Alkohol. Dat war et. War dat déi gäil Streck? Ja. Nee, ageschass, dat war wéinst dem Alkohol. Schäissdreck. Wann s de am Hallefschlof mengs, jo, ech kéint jo elo. Oh, do war ech. An do, dat war ee vun de Momenter, wou ech geduecht hunn, wou ech duerno geduecht hunn, Boah, nee, wisou nach Alkohol? Uh, 79 Prozent! Oh nee, ass dat déi hei? Ween ass dat do? Jo, déi ass och ok. Dat ass déi Driftstreck. Oh jo. Nee, dat war nach eng aner, ne? So mol! Jo, op op! Sorry, ech si, si bal op der gelant. Op mer? Jo, op der gelant. Op dengem Auto. Während dem Schlof agefuer. Ween hat mer net? Während dem Schlofen agefuer. Dat war net, net opgefall. Gerascht. Oh oh, en ass éischten, dat kann net sinn, e muss onbedéngt iwwerholl ginn. Jo, op jidde Fall. Ah, hei ginn zwar ferm ofgebremst beim am Rand hei. Oh nee! Sorry Dila, dat war net sou gemengt. Alter den Dillard! Deet mer schon net méi leed, dat ech op dem gelant sinn. Ah, Wreck, Wreck Test géif ech och mol erëm gär spillen. Krecks du net? Oh, den Huren. Oh, drëtt ze ginn! Oh, Gott sei Dank! No! Ih nee, net gepackt! Du Sausack! Du Sausack! Sou, wéivill, äh. Oh, 67 Prozent! Miranda. Las Miranda den Sevilla. Nach ee, nach ee Disney-Film mat gudder Musek, Der Glöckner von Notre Dame. Direkt dat éischt Lidd wat leeft. Wahnsinn! Oh nee. Also ech wäert dech muer drun erënnere Kéis, während dem Schlof agefuer. Sou kann ech mech och nennen. Huet ee wéinstens seng seng Ageschass-Geschicht geklippt? Oh nee. Wisou huet en dat gesot, ageschass? Well ech mech eng Kéier am Soff ageschass hat. Jo, oh, a geklippt. Oh du Aarsch, du! Nee, ech hunn et net geklippt. Oh schued, dajee! Ech war eng Kéier no engem Oktoberfest. Uh, ganz ellen. Wou ech och nach bal Sträit mat engem Kleederschaf ugefaang hunn. Drink genuch Wasser. Elo kee Schaf, mee hie war halt gebaut wéi e Kleederschaf. Se koum eis entgéint an ech, Oh, maach mol Plaz fir den Herkules! Wat spillt hien dann do, de Mafra? Wat ass dat? Ass gutt, dass der mech net héieren huet. Bounty of One. Oh, kucke mol. Sou, lo hunn ech mer de Spiiss an d'Muss Oh mäi Gott, nee, dat kann ech net kucken. Äddi. Ass dat en Horrorspill? Nee. Wat dann? Dach, dat ass en Horrorspill. Bounty of One? Oder ass dat eppes, wat een an engem am Stream net däerf kucken? Nee, dat ass e Spuenesch, dat ass Bounty of Juan. Juan. Ah, jo, jo. Ah, e Bullet, Bullet Hell. Okay. Oh, 99 Prozent Boost! Hey, bei mir geet näischt. Hallo? I am Speed! Oh putain. Hallo? Oh, wéi an. Oh nee, ass dat déi heite schonn erëm? Wisou fir mir elo dauernd déi selwecht Streck? Ma Ass dat jo. esou Well ëmmer gold déi ass, nämmlecht oder? sinn. Et sinn der ëmmer verschidden an enger Rotation. Ah, okay. Ja, ka sinn, jo. Ech hat gemengt et wieren der bësse méi an der Rotation. Ah shit. Lo sou, lo sinn ech rem nëmmen um verkacken, wat ass da lo futti? Dat weess ech net. Bass du da lo schlussendlech éischt ginn, jo he? Ah, Oh, du fuck. dommen Krëpp. Uh. Krëppeng. De Peter, wéi heescht den? Peter. Peter. Griffin. Nee. De Pet, de Peter Griffi, Gra, de Peter Greifling. Ah, fuck. Ah, Scheißdreck. Oh Mann! Alles dran. Oh fuck. Oh, wéi domm! Oh, man, oh, nëmme Scheiß. Schon gemacht. Oh, man, schon nëmme Oh Scheiß. nee, ech sinn an d'Mauer gerannt. Nee, dat wier et gewiescht lo. Du gees. Gees. Du gees. Hui, nach Drëtte ginn. Ja, dat gëtt et net. Siwenten erëm. Alt 7 ass meng Gléckszuel, eh? Oh, wien ass hien dann do? Peter. De Peter. Oh, bestimmt ee Fussball Foot Footballspiller. Ass dat dënnen net den hei, den hei vu Stranger Things? Den, äh. Den hei. Den, ähm. Hei, den, äh. Sheriff. Also weess wien ech mengen, ne? Mhm. Hopper. Kann man lo mol eng aner Streck kréien, wann et schleeft. Bemalte Spuer. Hopper gesäit et zwar elo net aus. Kuck mol, de Purple Crayon, deen ass zum Beispill Zéngte ginn. Ech fannen dem dem Skullcrusher säin, also dem zweete säin, säi Skin richteg cool mat der geschielter Banann. Mengs eng geschielte Banann gesäit wierklech esou aus? Ech hu scho vill Bananne giess, nee éischter net. Ok. A banana. Sou lo huelen ech deen dee Spiiss do awer erëm aus dem. I am a banana! Bananas in Pyjamas sind lustig anzusehen. Bananas in Pyjamas wollen Teddy snacken gehen. Sou Case, hëls de lo de Win? An dann? Jo, an da gi mer an d'Bett. An da gëtt en e Patt. Oh. Oh, es gab einen Fehler. Oh nee! Ah, ass gutt, ech ginn raus. Mëss du dann? Ech weess et net, ech, dat ass just bei mir, e puer mol schonn. Wierklech sou, net dass de eis verarscht? Nee, nee, nee. Ma. Deen Här. Deen do. An du kanns dat Spill net kucken, Bounty of One, gëss du do nervös? Am Schlof verkéiert, äh gefuer. Oh. Am Schlof verkéiert. Dat ass, dat ass jo lo net onbedéngt negativ. Am Schlof Am Schlof verkéiert, verkéiert. wéi schéin. Schlof verkéiert? Héiert sech lusteg un. Warte mol. Nee, hat er nach nie so Hues lo Klibberstall, jo? Nee, nee. Oh, ech hat mäi 7.1 net un. Lo héieren ech och mol, wat ronderëm mech hei geschitt. Ah, dowéinter bass de siwente ginn. Klar. Ah. Hä? Nee, ech, ech mengen, ech muss zwar äh, nach dëst Joer irgendwann nei Kopfhörer bestellen. Mee déi hei léisen sech, léist sech den, de Kappolster op. Déi Këscht, déi nervt mech zwar. Komm, Guet, ginn mer dat e sinn bëssen. an an ech hunn ech sinn eng Kéier an ech sinn iwwer d'Dénge fir iwwer d'Lautstärkereegler hei gefuer mam Stull. Et feelt do ee Stéck. Säin dat do. Nix gëtt ee mat gëtt ee wireless. Muss halt just ëmmer drun denken en opzelueden. Wow. Ja, déi hat mer nach net. Hoffen déi ass eppes. Alter 99 Prozent Boost gesäis 7.1 for the win. Oh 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 oh. Lo geschitt. Do hanne kënnt eng gutt Kéier fir ze driften, mäi léiwen Alen, mein lieber Scholli. Oh fuck, fuck, fuck. Geile Scheiss. Wien huet mech do iwwerholl? Ah nee, dat si Fliger, déi do fléien, wéi domm. Schon e bëssen déi hei gewinnen, ne? Oh Kéis. Ja? Pass op, ha? Ja? Ich bin unter dir. Hm. Ah nee, Jo, ass bon. nach fort. Oh oh, kënnt eppes. Wat ass dat? Oh mäi Gott! Ech si mat ze vill Boost un de Plafond geklaakt. gëtt et der net! Nee, hal dach op! Nee! Dat ass dat allerlescht! Dat gëtt et der net! Du kanns mech da net. net am Schlof verkéiert. Du kanns mech da net an den zwou leschte Kéieren do iwwerhuelen. Scheinbar schon. Geile Scheiss. Ah, kuck wat den Optimus Prime dovun hält. So e gäile Skin. Ja, kuck och do ass och de Michael Myers, deen ass och do. Ja, den Michael Myers kriss du wierklech an all Spill. Kréien zwar mega vill XP heibäi, mee eben schon. Geet virun, ne? Dat gëtt et dann net. Nun hunn ech geduecht, oh éischten, da kënne mer ophalen. Nee. Ja Virun. komm, komm, nach eng allerlescht, dann ass 12 Ah Auer. merde, lo muss ech eng eng Ronn ausginn. Ass et sou, den éischten? Jo. Wat heescht denn hei eng allerlescht? Dat sees du elo zënter 5 Ronnen. Ja, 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 mee dann ass 12 Auer. Ja. Beléideg dach net selwer. An da Da sinn geet ech am beschte wahrscheinlech. virun. Am Schlof gefuer. Ech muss mir dat notéieren. Nee, am, am, am Schlof. Ja? Agefuer. Am Schloos egefuer. Am Schloos. Och Gott, nee, et geet duer. Oh, hier ist, hier geht es nicht weiter. Ma wat ass dat do fir ee Schäiss? Dat Du well s net dann. gewonnen hues. Hä? Dat well s net gewonnen hues. Muss mer elo erëm erausgoen? Ja, elo muss mer erëm erausgoen. Ja, sorry. Mensch, Markus. Oh. Oh, elo hat mer esou eng cool Streck gehat. Oh Ja, Gott, oh, super. nee. Wéi eng hat der? Super. Déi mat de Kéieren. Déi mat de Kéieren. Ah, vum F1 23 kann ech och nach installéieren. Da kann ech och nach, dat ass jo am Game Pass, da kann ech d'Lenkrad mol eng Kéier erëm siche goen. Wou leen ech dat dann hin? Ah, do bei de Fernseher an de Schaf, do passt et gutt eran. Do hunn ech jo soss näischt dran. Ganzer zwee verschidden Autoen. Geckeg. Kënnt de Robin hei eran, meckert iwwer mäin, iwwer mäin Toun an da geet erëm. Jo. Awesome. Jo säin Job als Mod gemaach dann. Jo. Oh, de Finn. Ass hie Mod bei, ja, en ass Mod bei mir. Ech gi grad. Kubisch-Zitrone, Kubisch. Kubisch. Pfützenspringer. Den Hector. Oh, was ass dat do fir eppes? Mir hu laang net méi mam Marvin gespillt. Ah, 96 Prozent, leider keng 99. Nee. Ah, en huet geschriwwen. Moment, Robin, ech liesen eréischt. Sinn dran, mee héiert een guer net ausser dech, mee bon. Wëlls du Ah, net héieren. sou. Scheiss. Ja, Robin, tut mer leed. Jo, vun anere kéint ech ëmmer gesot, ech wier ze lues. Jo, lo ass den Toun vun eis ze lues. Oh. Oh, geiler Scheiß. Iwwerhëlt se eis hei duerch d'Mëtt. Wéi sou een, wéi sou e Red Bull hei. Nee, wéi war dat, wou duerch d'Mëtt der zwee iwwerholl hat? Ui, ui, ui. Du, du Sau! Da kënnt en erëm. Hoppla, oh, verkackt. Wou fueren déi aner alleguerten, dass déi esou vill méi Dass déi séier esou sinn? krass sinn? Nee, déi sinn, déi huelen, déi huelen en Ëmwee, also eng, eng Wann, Ofkierzung. ah sou. Wa Wandschied gëtt hei och, ne? Oh, wéi Ech domm. gesinn si wéi laang net an op eemol kommen se vun der Mee ja, Säit ja, erëm ech op d'Streck weess. geflunn. Ja, doduerch den Ech war Tunnel vir. so oft. Wat hunn ech do fir e Schäiss gemaach? Nee, kritt mech ënnert d'Mauer wann shift. Oh mäi Gott! Wou bass, wou bass du dann do gefuer? Ma duerch den Tunnel uewen. Ech hunn deen net gesinn. War Dat uewe fand bei ech de awer Rocky krass, dass, Mountains. dat fand ech awer krass, dass do awer ee sou Wee ass, deen, deen sou vill méi séier ass. Peace. Kann och een ausginn. Fuck. Sou, elo hunn ech den Dénge fräigeschalt. Den Skin, endlech. Wow, Oh, Chris Pemsper raidet mit einer Gruppe von vier Personen. Jo, merci! Lo geet Ja, et awer moien, op d'Rei. moie léif Raider. Äh, jo. Äh, jo. Dat do, jo, dat gëtt en Shiny. Keng Ahnung. Shiny, ech wollt elo just Shiny soen. Wat, Werbung? Noch ein Clip. Werbung Ende. Xbox. Wou kënnt eng Werbung? Natural Elements bei Mieke. Ah jo, well hien ass jo Affiliate. Da kritt een och Werbung. Dat ass richteg. Oh hei, ech, ech. Wéi geet et da sou? Wéi war dann, wéi war dann däi Stream, Crisp? Crisp, Kiwi. Kiwi. 97. Bam. Alter, ech si Level 90, wéi schnell ass dat da lo gaang? Fuck, wéivill sinn där komesch Dénger hei ënnerwee? Oh Gott. De Woba Boy. Dat Schwenker Boy. Ja. Sou, do ass den Tunnel, wou ech duerchgefuer Hab sinn. gesehen. Jetzt hab ich's auch gesehen. Oh, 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 lues, lues, lues. Hä, wieso sinn ech da lo Sechsten? War dee de Hat Geck er, mat hat er mär? e gudde, Das hat den er e Tunnel, du gudde musst den Stream Tunnel beim huelen. Crisp. Beim Kiwi. Hat er gespillt. So. Mir si lo schonn 5 mol bei der leschter Course hei. Nee, du, du, ech net. Jawohl. Oh, wéi geil an der laanscht gerannt hei. De Leon Epic hei. Puer Wins geholl. Déck shiny einfach. Ja. Oh! Tschüss! Mol. Bei Fortnite? Mir haten och zwee Wins mengen ech. Ah fuck. Kann net sinn. Ah, dat ass net richteg. Ah siwenten, ech hat gemengt ech wier vill méi wäit vir gewiescht. Yes bei Fortnite. Wéivill Wins hate mir? Fortnite? Gubi Fortnite. Mario? Mir haten zwee Wins, oder? Déi hunn awer elo grad eis, déi hunn awer grad eis Geschichten iwwert iwwert. Schlofen an dobäi afueren. Jo, während dem Schlofen afueren, ja. Während dem Schlofe verkéieren. A während dem Schlofe verkéieren. Ah, de Robin. De Robin, de Robin, dee kënnt elo mol kucken, ob een, ob, ob mir wierklech hei sinn oder ob de Kéis nëmmen Selbstgespréicher féiert. Du schwätz nëmme mat der selwer. Ech soen der de ganzen Zäit, nee, et héiert ee guer keen. Du, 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 et héiert een nëmmen dech. Mee ech krut vun den an, ech krut eng Kéier, ech krut vum. Dann huel däin Telefon a géi an däi Stream a kuck der et eng Kéier selwer un. Jo, ech hunn se elo méi haart gestallt, elo misst een se besser héieren. Ma ech si schonn erëm rausgeflunn, ass natierlech schein, dann hunn ech kee Bock méi. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Auf einer Skala von 1 bis 10, wéi würdest du Rocket Racing bewerten? Du hues wahrscheinlech guer keen Desktop-Toun u, well et héiert een nämlech däi Spill och net. Jo, ech krut awer leschteres vum Hexer gesot, dech héiert een net, just d'Spill. Dunn hunn ech d'Spill méi haart, hunn ech mech méi haart gemaach, elo héiert, kréien ech gesot, et héiert een nëmmen, et héiert een nëmmen dech, net Du wäers jo awer elo schonn realiséieren, dass de wahrscheinlech en Audio-Problem hues, wann ee guer näischt héiert. Du weess jo schonn, tëschent ze haart an näischt héieren gëtt en eppes dotëschent. Jo, mee da, ok, ech ech kucke lo mol, ech maache mäi Stream lo mol op an dann kucken ech mol, ob ee mech lo héiert. Et héiert een dech soss guer näischt, wéi oft soll ech dat lo nach soen? Ech hu mech verschwat. Robin, ech kommen muer net, dat ass ok. Dat ass ewéi aschlofen an dobäi afueren. Nee Robin, ech kommen natierlech mar. Mécht en dech do nach geckeg? Jo, dat ass e gewinnt vun him. Sou, da schwätz lo mol alleguer. Kann ech dat gewënn testen. Kéiere wann schlift. Jo, ech géing lo express näischt soen, mee bon. Dat wier scho witzeg, ne? Wann einfach integral keen eppes gesot hätt. Nee, nee, den hues net. Mee héieren d'Spill och net. Nee, und, Ech hat gemeint Justine, ech hat gemeint si wier vläit, ja ech hat gemeint si wier vläit am am op Discord einfach ze lues, mee wann d'Spill och net héiert dann. Dann hues de en Audioproblem, Oh ne? Desktop, oh Gott, ech si sou domm. Das Typ die ganze Zeit beim Desktop gemute, gell? Ja bon, wann ee mech schonn héiert, dat ass jo scho mol dat Wichtegst. Nee, dat, dat war sou creepy, du hues de ganzen Zäit mat der selwer geschwat, de ganzen Zäit. Ass mäin Desktop-Audio da sou lues? Sou. Dann sot lo mol eppes. Nee. Dat, dat war sou witzeg. Dann hues de Fortnite gespillt, et héiert ee keng Schëss, et héiert ee guer näischt. Op eemol, dat ass ganz roueg, op eemol laachs du einfach esou. An da mengt een, du, du häss Geescht am Kapp oder sou. Oh jo, okay. Dat eent schléisst dat anert jo net aus, mee. Jo, dann héiert een jo och elo kommt net jiddereen. Ach Gott, Desktop Audio. Dofir, wann s de Dumm streams. Schalten aufheben, wieso war dat da gemute? Wieso war dat da gemute? Oh, Tom. Och Mann. Nee, ech verstinn net firwat dat da lo gemute war. Fairerweis muss ee soen, de streamt jo nach net laang fir haut. Ja, nee, just esou knapp 3 Stonnen. Wieso war dat da gemute? Ech hunn dat net selwer gemute. Ech weess net firwat dat lo gemute war. Wahrscheinlech, ja. Villäit war et well ech eng nei Zeen agestallt hunn. Ka sinn dat dat an der Zeen halt gemute war. Hm. Dat ass awer schwiereg elo. Oh, schéin. Wieso hunn ech am Stream lo Standbild? Dat ass natierlech och gutt. Sou, ech mengen ech Nö, han. bei mär net. Kéis, mir maachen elo eng Course. War da nach eng? Jo, eng da mat Sound lo, eng lescht, ne? Ja, eng lescht, komm. Komm, mir maachen eng lescht. Ja, nee, et geet awer wierklech elo duer. Ech sinn. Nee, komm, mir maache wierklech eng lescht. Ech si och elo lescht Éischt ginn. Ja. Lescht Éischte ginn. Also leeft, leeft bei jidderengem de Stream? Stream Ech hunn. leeft. De Okay, Green, merci. ja okay, de Greenscreen muss de nach e bësse besser optiméieren. Ech muss, aber ech muss sonst de geet et. Greenscreen nach ausliichten. Da Also geet dat dës nach Mol besser. muss een ophuelen den Owend, hä? Leschten Éischte ginn. Ja, mir huelen awer réischt ab elo op, well elo ass den Audio och gutt. Ah jo, Ja, mee effektiv. et héiert een d'Spill nach ëmmer net. Et, do war elo kee Sound am Spill. Ass Du elo kanns guer kee näischt Sound? héieren. Okay. Nee, nee, do war elo kee Sound. D'Musek war fäerdeg. Oh, finito Ech la hat lo de ganzen musica. Zäiten un an ja ja. Du bass esou Chaot, ne? Ach Mann. Tatsaach, hei ass och lo kee Sound. Wat ass dat do dann lo? Mee dat ass elo Zoufall, ech hat dat do nämlech schonn, dat Fortnite einfach op eemol kee Sound méi hat. Dréck eng Kéier mat der Maus op d'Bild, dann hues de Sound. Nee, Hues dat geet Recht. bei mär och net, dat geet bei mär awer net leider. Oh merde, ech hun net opgepasst. Oh déi ass nei, oh mäi Gott. Oh nee. De Robin héiert ee do alles. Jo. Do héiert een dech net méi. Tja, da gëff et nach ech fäerdeg. Oh. Ja, hat ech mol direkt op dech gelauschtert, ne? Dann hätt ech direkt nom Feeler gekuckt. Jo, mee et lauschtert jo keen op mech. Dach, ech lauschteren op dech, Robin. Wouhier dann? Ne, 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 ne. Dee Schung dinn ech mer net un. Oh fuck, dann huet och keen eis legendär Gespréicher matkritt. Et huet een nëmmen dech héieren. Oh Mann, Josh. Ach du Scheisse. Fuck. Huet sech awer och soss kee beschwéiert, Mann. Jo. Der hutt alleguer zimlech kleng Uspréch, gesinn ech. Ech mengen du, däin Chat ass voller Lurker. Dat ass mir egal, Haaptsaach do. Ech war aktiv do, dofir hunn ech gemierkt, dofir hunn ech eppes geschriwwen an et ass net drop reagéiert ginn. Dann hunn ech nach eng Kéier geschriwwen, et ass nach ëmmer net drop reagéiert ginn. Do hunn ech gesot, da muss ech Du hues elo geduet, eragoen. leck mer am Aarsch. Op en frees dech op moar, jo. Hues de eis eng Streck Formidabel. hues de eis eng gutt Streck reservéiert? Formidabel. Ech hat gefrot, du kanns keng bestëmmte reservéieren. Lol, kritt se einfach op de Steng. Ja, ech hat e bësse verpackt. Oh! Ech wosst net, Eh, oh, Här Winter, geet net sou hei. Oh dach, dat geet wonnerbar sou. Vintage Smike. Also de Steve, dee kënnt eréischt um 10 Auer no. Oh mei. Also. Ja, dee muss schaffen. Da si mir scho gutt un. An der. Ah nee, do, also op der Bowlingpist ass mir ze deier fir ze drénken. Ah! Wat ass dann net méi deier wéi op aner Plazen? Fuck! Deen een oder anere Pättche wäert ech bestëmmt ausginn. An dann nach dono eng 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 Billard spillen. Jetzt kann ich meng Queue mathuelen. Huel du däi Queue mat. Ech hu jo semi-professionell gespillt. Semi-professionell. Bass bass ze vill bezuelt ginn? Oh jo, cool. Jo. Mega. Du kanns en och. Ech wollt ëmmer, wou ech zu Ettelbréck gewunnt hunn, wollt ech ëmmer an den, ja, ech war scho bal gewinnt ze hunn, wollt ech ëmmer an den Billardsclub do. Ech hunn eng Kéier en Tournoi matgespillt an net verluer, also net leschte ginn. War war dat wéi mer mam Fonsi gespillt Jo. hunn? Ja, ja, okay. Dat war Net leschte ginn. Dat war Däitschland oder wou? Nee, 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 ech hat mat him zu Féiz eng Kéier gespillt. Ah, zu Féiz! Geet! Du, du waars awer, waars du net och eng Kéier mat am Q8 an der Stad? Nee. Oh, hues du mech och nach iwwerholl, du Wéi war dat dreckege dann? Muuscht. Wéi dreckege Muuschti! Huet awer Ah, lo Recht. bleiwen, lo bleiwen d'Zuschauer och mat Toun. Dat ass dach schéin. Naja, bei mär sti grad nëmmen der 4 do, also Jo, huet se dat grad also ze iergendwéi, ofgesprach. iergendwéi, ma, ma den Toun Awer erëm mär aus, sti well ech 5. mengen, ouni geet besser. D'Leit wëllen Är, oh, läit un Iech. Äh, weess de, ech maan nach eng, komm. Oh hei, loch, loch, lass, Ja, also ech sinn nämlech elo bei 77 Prozent. Wann s de mat mir elo nach op Gold spills, dann huelen ech dech muer eng Kéier an den Aarm. Oh. Okay. Ginn ech dann och eng Kéier gedréckt? Ja. Gold, Gold, Gold. Oh, merci. Nö. Fillt iech gedréckt. Sou, dat gëtt een gudden Duerchschnëtt haut. Sou, ech sinn dann erëm doiwwer beim Tim, ne? Ja. Ja, wat Merci spillt fir dir däin dann? Asaz, Ech Robin. spillen Isaac. Ah. Ech muss meng Isaac. 300 Stonnen nach voll kréien. Ah. Muss de? Ja, an ech Ech muss mengen, nach, ech fueren dono nach eng Ronn Zuch. ech muss nach ee Charakter fräischalten. Knapp Nowend, 270 Chilli Stonnen. Francis. Ui. Oh hei, Chilli Vanilli. Chilli Vanilli. Kenns du Maja, deen, dass dat sou dann sees? bis. Bis muer dann. Jo, bis Jo. muer den Owend spéitstens. Jo. Chilli Allez, tschüss. Um 8, ne? Jo. Ja, um 8. Okay. Genau um 6. Wéi geet et? Oh, Gegner suche fehlgeschlagen. Wat ass dat Oh, do wat fir e ass dat Schäiss? do dann? Dee mécht Ah, mech ganz nervös, dee éierlech. Dee Ah, mécht ech mech kann keng nervös. zwou Reparieren Sie Ronnen mal Ihr hannerneem Spiel. maachen. Dat gëtt et dann net. Dach. Gëtt Das et ass just eng bei dir. negativ Astellung. Ech gesinn dat schonn um Flackeren um Greenscreen. Ganz éierlech. Komm, gi mer elo erëm raus hei. Ah, du has awer elo nach eng Ronn matgemaach, oder wéi? Natierlech. Ah jo, jo, ah wéi domm, du has dech schon opgereegt, dass ech dech iwwerholl hunn. Mä et ass jo déi lescht. Jo, komm, elo wierklech déi lescht. Mir huelen dech Ech hu beim mar Wuert. mat Zäiten opkommen, dat ech, dat ech kann akafe goen. Ah nee, ech hunn do no keen An de Fitness und dann akafe goen. Ja, Fitness sinn ëmmer, ah, ass ëmmer gutt. Fitness. Fit, Fitness, ja. Ech brauch eng Verlängerung. Hier? Dat ass ja witzeg. Dat ass awer och gutt, dat ech mäin Wecker, mäin Daylight Wecker äh, zur, äh, zur Beliichtung fir de Stream ëmgebaut hunn. I wanna be sun. Ne, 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 ne. I wanna be daylight. Daylight in your eyes. Hoppla d'Mautsch. Pommesdealer. Oh wéi cool. Deen huelen ech mer. Hei do ass en Tom. 40 Prozent nëmmen, dat do war. Oh Gott, do ass een direkt an d'Mauer gaang. Dat, oh, ass dat heiten dann? Jo, do war ech awer och elo. Hat ech awer och elo Angscht kritt elo. Do hunn ech keen Toun. So, wisou? Nee, wisou? Wat ass dat do? Nee, hal op! Eieiei, dat do war bal schif gaang. Wat ass dat do? Wisou komm ech net do rop? Also. Ja, du muss do op der Säit laanscht fueren, dat do ass jo egal wat. Oh leck mech an dat, ech kréien dat net hin. Do ass keng gäil Streck. Nee, ech ginn et op. Äddi. Kuckt wat ech elo maachen. Voilà. Giss du einfach. Jo. Einfach Rage Quit hei gemaach. Einfach Rage Quit. So, déi Streck ass jo wëll. Jo, eng Herausfuerderung halt mol eng Kéier. Nee, muss net 3 Haardschoss maachen, muss deen anere Bildschirm esou. Brénge mer dat do mol riwwer. Hoppla. Ah, ok, esou geet dat scho besser. Esou Dat geet verléiert och een och. ultra laang. Jo. Sou, elo hunn ech emol zweet Ronn. Jo, ech kommen elo an déi zweet Ronn. Ech ginn dronken. Déi ass awer och, déi ass awer och fir dronken ze ginn, déi hei. Ass fir mëll ze ginn. Nein! Ah! Hues du eng Chance. Riwwer geseegelt, ha. Ah, ech hat nach genuch Optrieb. Net Chance, Skill. Skill Schmill soen ech ëmmer. Kann ni soen, jo. Oh nee! Electcraft. Lescht Ronn. Ah, siwenten erëm. Dat ass wierklech meng Zuel haut. Zuel vum Dag. Du ass ja wierklech de Punkt Tom. Ah, okay. Cool Numm op alle Fall. Ah, de Plankton. Punkt Tom, coolen Numm. Hä? Blank, blankt Hung, Hung, okay. Oh, wieso net, ne? Blankt Hung fënnt och mol e Kär. Uh. Uh. Sou, schon alles, okay. Nein! Oh mäi Gott, véierten. Sechsten, ah scheisse. Ass awer zum Schluss esou iwwerholl ginn. Ey, den Tom, Punkt Tom ass och nach en Hung. Dat ass jo witzeg lo. 83 Prozent. Ja, da komm, maache mer nach. Dat misst mat enger duergoen. Zwar net. Sou, fléien ech lo erëm aus der Ronn. Komm mir kucke mol. Komm mir kucke Si mol. gespaant. Fanne mer eraus. Sou, aus die Maus. I wanna be daylight in your Ass dat lo einfach rausgaang ouni? Nee, Ah. hoppla. Ah. Ech hat gemengt du géifs lo einfach goen ouni Äddi ze soen. Mann, Ja, nee, dat. sou sinn ech dach net. Hues du dat falscht ausgemat? Ja. Wéi ass et da lo mat zwee Ecran? Dass fillt sech lo anescht un, ne? It's perfect, oh jo. Perfekt, perfekt, perfekt. Ah, 3 Bildschiermer, dat wier nach besser. Déi passen awer net dohinner. Ja, bei mir, ech misst wierklech dann een un d'Mauer hänken. Géif goen. Du bass jo och nach net an enger Ronn elo, net dat ech elo erëm alleng sinn hei. Ah, ech si lo schon, ech si scho bal fäerdeg. Ja, ja, ok, ech verstinn. Spillersich dauert laang. Jo, Komm mir gi mol zeréck an d'Lobby, do ass scho net normal. In the lobby, hallo. Ah, dat hat ech elo falsch Knäppche gedréckt. Du ass net méi esou cool mat der Kamera do, wat ass do da los? Ech wëll an d'Bett. Wat mäi Greenscreen, dee wëll an d'Bett. Mee dee muss elo do hänke bleiwen, bis ech de Büro wiesselen. Net genuch beliicht. An da gëtt an dann net genuch beliicht. Ja ja, leider ass de Greenscreen net gutt genuch beliicht. Greenscreen war haut ukomm an wollt en awer elo testen. Fir d'Luuchte sinn dëse Mount ni méi duer gaang. Louchten. Ech bleiwe hei an der Stuff. Oh, 100 Prozent Boost op eis. Ah, déi do Schreck hat mer awer elo net. Wéi gesot, ech hu lo mäin Daylight Wecker als Luucht hei stoen, fir mech ze beliichten. Déi geet och just duer fir mech ze beliichten, fir den Greenscreen ze beliichten ass se ass se net hell genuch. Moment ech liese gläich, dann äntweren ech och. Oh fuck! Hat och lo säit puer Deeg domat rëmprobéiert. Rëmprobéiert, jo. Jo, naja, wéi gesot, also ech hunn mat mat Greenscreen elo réischt ugefaang. War awer och Gedeessems fir dat anzestellen, soen ech der. Ech mengen dat klappt besser wann deen wierklech perfekt beliicht ass. Dat wäert, dat wäert, do wäers de nach genuch mat ze dinn hunn. Dat ass net esou einfach. Dat geet net esou mir nichts, dir nichts. Jo, virun allem wann ech iergendwann eng Kéier de Raum wiesselen, muss ech dat jo erëm wiesselen. Virun Hexer, An et wier moien! besser, wann s de de Raum ofdonkels, wann s de dat méchs. Ah sou, jo, jo, jo. Mä gutt, dat ass elo hei net méiglech, soss hunn ech jo nach manner Luucht. Ja, mee dat ass et jo. Du duerfs, du duerfs eigentlech keng Dagesluut do verwenden, well déi ze, ja, onregelméisseg ass. Dat ass halt ëmmer aneschters. Dat ass ni eng. Ja gutt, normal Luutstäerkt. Also haut war elo keng Dagesluut méi. Mee ech hunn d'Beliichtung an der Stuff nach un. Mee déi ass zimlech, déi ass net wäiss, déi ass, jo, giel halt, sou waarmen Toun halt. Dat ass net grad ideal fir Greenscreen ze beliichten, brauchs du am Fong éischter, éischter wäiss Luucht, ne? Ja. Scheißegal, brauch just e gläichméissegen Toun. Okay. Ja, meng, meng Stuff ass net immens hell ouni, äh, ouni Luuchten. Ja, okay. Nee, You äh, don't say. Se ass éischter gemittlech, se ass elo net, äh. Hexer. Den Zelta Gold. Den Huso. Wéi ass et mam Ranking? What the? Direkt. Nach 3 Prozent. Nach 3 Prozent, da muss mer nach eng allerlescht man. Ja, dann awer wierklech, well. Ja, wierklech, ja, lo maache mer wierklech déi allerlescht, lo wierklech. Also se ass wierklech elo déi allerlescht. Oh, du, du sees dat esou, wéi wann ech dat guer net éischt géif mengen. Ja, wéi kënns de do drop? Ja, ech weess, dat ech dat bestëmmt scho säit 10 Ronne soen. Dat geet net méi duer. Schäiss. Sou, ech sinn dann ab in de Bettchen. Maja, dann ass bis muar den Owend. Pass op, dass de beim Aschlofen net afiers. Nee, éischer verkéiert. Sou. Esou, jo. Jo, ech denken, du bass alleng. Ja, ciao. Tschüssi. Ech hunn einfach 40 Subs, gell? Dovunner ass 98 Prozent vum Johnny, mengen ech. Fuck. Chilli, ass et Chilli Francis oder Franci? Oder ech nennen dech einfach nëmmen Chilli, wat häls dann dovunner? Egal. Dann nennen ech dech Chilli. Well bei Francis muss ech och ëmmer un Malcolm mittendrin denken, de Francis. Dat war en Otto. Ja, deen huet wierklech sou geheescht. Komm aus Dänemark. Ein bisschen ein Otto geworden. Ech si mer sécher, en huet deen Otto gemengt. Mat senger Ranch. Oh, wou ze d'Kou sprengen. Mam Branding. Ech mengen se hunn d'Kou iergendwéi gebotzt mat Bensinn iergendwéi. Sou domm alles. Hunn se d'Branding vun Kou branden ass einfach explodéiert. Oh sou domm. An dat ass dat ass mëttes um Fernseh gelaf. War herrlech. Dat war dat war eng schéin Zäit. Do huet een sech nach gefreet Fernseh ze kucken. Ah fuck. Fußfeld grad verpasst. Ech mengen déi hei hat mer och schon. Ech ginn och elo midd. Hëlt e mech schonn erëm. Hey! Beinahe Win geholl zum Schluss. Woo! Fënneften erëm just Fënneften. Ah, ech sinn awer, ech sinn awer virum John Wick. An du bass virum äh, Captain America. Captain America kann näischt. Ech Nee. dat nach ëmmer. Kann och, kann halt tatsächlech näischt. Ech fannen, ja, schon e bësse lame, ne? Geheit deen do säi Frisbee an da mengt deen e wier Kelka. Supersoldat. Pff. Wëll éischter Super Hurensohn. Oh Mann. Den Aarmen. Wéi ass dee jeemools Chef vun den Avengers ginn? Paul huet halt quasi d'Nazie platt gemaach, ne? Ja, an ass och Patriot. Wisou net den Hulk? Deen ass gescheit a staark mateneen. Oder den. Hei, Iron Man. Den Iron Mann. Deen ass, deen huet, hei, Moneten huet deen, dat ass wichteg fir säin Trupp. Moneten, Zaster, Kohle, Baby. Ech sinn eigentlech nach Oh, am guer net Fong ass midd, jo den, awer ech muss, ech muss zwar elo, ech muss zwar och elo an d'Bett goen. Ja. Maja, ech wënschen eng, dem, jidderengem deen nokuckt, eng gutt Nuecht an da gesi mer eis Ech gi mol den. kucken, ob ech net nach ee raide ka goen mat mengen 3 Ja, dat ass eng, Zuschauer e gudden hei. Hinweis. Ech kucken och nach, wann ech hoffen mäin Akku, Scusi. nee ech kann net, mäin Akku ass eidel, fuck. Moment, da kucke mer dat hei, dann gi mer, gi mer hei. Elo gi mer raiden, mir gi raiden. Und dann Creator Dashboard und dann, und dann hab 50 Follower, jo dat hunn ech gepackt. Mussen mer da gläich opdëppen, soen mer wéi et ass. Sou, wou gi mer hin? De Mafra kuckt, ah de Mafra kuckt Seven vs Wild. Stream verwalten. Kéinten de Mafra vläit raiden. Erstellen, Kanal raiden. Da ginn ech. Oh nee, lo si just nach zwee. Nein, was ist das Alter. Hexer do? Ah, Seven vs Wild, also déi. Okay, ech ka kee Lëtzebuerger raide grad, oder keen deen ech grad abonnéiert hunn. Den Joey, dat ass jo eng Maschinn. Okay, komm, gi do awer bei Ech hunn dat mega krass fonnt. Wat schreift heen? Dee ka jo just schaffen. Ah okay. Ah dat hat ech lo net gelies. Problem mat Greenscreen ass dat de Raum ganz hell muss sinn. Mee ech zocke léiwer am duuster Raum. Maja wéi mir elo jo jo bah och de Problem mat der Kamera, du muss jo och däi Gesiit beliicht hunn, do däerf et net ze däischter sinn. Dach mat enger mat engem 1.4 Objektiv. Also ech géif soen, also meng Meenung. Fir déi meescht Kameraen awer net. Fir déi meescht Kamerae brauchs du schonn e bësse Alleng Beliichtung. Ass méi liicht wéi déi. Schwätz du lo vun enger normaler Webcam oder wat? Zu zwee. Jo, ass lo net grad eng Kann ech eng mer Kamera lo wéi s virstellen. du do hänken hues. Mee du hues awer och esou eng Kamera, kéints de jo och notzen. Jo, kéint ech och notzen, dat ass richteg. Mee do brauch ech nach de Kabel, ne, deen deen Ah, et hänkt och dovun of wou. Adapter, Ech war dat wann esou? ech schwätze lo einfach iergend wann s lo giffs hei an der Géigend giffs Normal soen, eng Webcam, Woch jo ass déi hunn méi ech och. schlëmm. Eng Microsoft Live Chat ha déi hunn ech schonn éiweg. An e Ringlicht. Jo, Ringlicht wier lo net meng Optioun. Meng Optioun wier éischter eng.